Nimba no oras yumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan. Nga ingkam na pili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta. Ken panagdingdingeg. Saan mo kumanga imbaga kini Senyorito Jonas nga accountancy ti kahit mga kurso? Nagtuloy kanton nga agadal. Ay, nakababa ang kini Senyorito. Ang mga no, ibaga na nga ambisyosa ka. Gamo, ta makita na mati kinano mo ti biyagta. Tatang, kuna ni Senyorito Jonas, nga iti ka ano man kat saan na nga imbabati kinatao tayo. Kan amuyo ka di nga dapakaragsak ak unay anay bagana? Anya day. Imbaga na kasarita ng tukano ni mami na, talaan nakmat amay sa kadagati scholar na. Anya, eh, kaya't nga tani doon niya kandida. Idinto ta katulong da kalaan. Ikararag tayo tatang. Asapay la ko ma, talaan nakmat kay scholar na. Ay, sigurado ang maapiktaran ti panagpaay mo akas katulong kanakwada. No, irapin mo ti agadal. At damat dagiti da dumakatulong ang pagadalan dagiti amo da tatang. Ay mayat no naasay kan man nakaawat ti amo. Ang panag ko na kinidon niya kandida. Ay, di na kayat. Tanapaklan ang negosyantay. Kaano pa'y arwara ko man amapan iti safe house mi apanguraya ka dagiti pasurot ko. Isumat ti sa sampat ni Jonas. Nagkapkapuan na nga taya. Dati na impagakiniton niya sa dino tinapanan na. Mami, hanggang samat pa panan nyo. Talaga ganda. Nang madamdaman to na mapanan. Nasayata na uray kamatlaan, Jonas. Mami, Karamba. Agpapay pagkapailaan gapoy ti panakadisgrasya piti. Rimwar ka batan. Tagapwam ka di, ha? ha? Eh, mami. Anya nga tati ibagak. Sumumbat ka! Sa dino tinagapwam ko nak. Iti balay da Eloisa, mami. Iya! Apa dapat kay Jay? Idinto ta umay tumat lang inton pigat iti mansyon. Day off na lang ita. Anya tinapan mo ibagakan kwada, ha? Adala sinaludsod ko, mami. Pagit ibusambatan iti oras mo dahi kaya katulong, Jonas. Mami, iti papan ko iti balay da. Adasim ka na nga asik kin Eloisa. Gaputa nakitak ti kinano mo ti panagbiag da. Anya. Talaga plano gayam ni Eloisa nga ituloy ti panagadal na. Apaman na makornong. Oh, di bayat? Mami, kunadaan na lang kanugayam ni Eloisa. Idagad adal pailaan. Oh, anya ko manugas ka. Sayang. Tasan ang nagtultuloy ang nagadal. Awan nga rod gastuan na nga agadal. Kasano nga rod asubra kiti kolehiyo. Uray pa'y kasano ti kinalaing na iti pagadalan. Nawan tumat lang ti paggadal na. Mami, anya nga tano, alaan nyo mat ni Eloisa amay sa kadagiti eskolaryo. Aniya. Karamba. Apay ko mag-alaga, scholar. Idinto ta katulong tayo dito yung mansyon. Mabalin na mat ti agtrabaho iti aldaw. Sa agadal iti rabi, mami. Tanamdamam nga ta kabailan na paggida ng diagadal ka nagtrabaho, ha? Kas makita kin Eloisa, mami. Porsigido. Ket amo kakabalan na apaggida ng ti adal ken trabaho. Jak kayat. Anya? Mami, saan nyo kumamat nga ipaidam ti tulong kin Eloisa? Matulungan nyo ti sabsabali? Sa diyo matulungan ti katulong tayo. No paggidanan na ti adal kan trabaho. Sigurado! Adan tulat na mabaybay anda kadagiti dua ang obligasyon na. Di ibagbaga ti kasta, mami. Ay basta! Amok lang tanan. No aggidan ti adal kan trabaho. Adan tulat na mabaybayan na. Iso adyak kayat nga agadal ni Eloisa. Aging kaakatulong tayo, Jonas. Senyorito, rimwarmatan ni mami. Kaano pa'y anang niya si Dagak iti merienda kat isumot ti panaw na. Itay kumapay arimwar. Ang isumot ti sangpot ko to niyang. Nagkapuan nyo ka day, senyorito. Iti balay da Eloisa.
Napan ko dinamag. No agpaiso nga accountancy ti kahit na nga kurso. No ituloy nanton ti agadal. Ket napanek na ka. Husto ti istoryang kanyak to niyan. Wan, senyorito. Sapay la ko ma. Tamatumpuyan to ni Eloisa tay nga ambisyon na. Imbagat kini mami. Ngalaan na langan akas may isang scholar na. Kat, anya nga rod ti sungbat ni mami o senyorita. Saan na kayat to niyan? Tamangan ka no mabaybayan ni Eloisa dagiti trabaho na dito'y mansyon. Karamba! Inutil kayo, amen! Saan kayo kumakas? Makapuntuta ka! Kaya't ko ti agwala, gapoy ti pandakapaltog ni Dawol! Magkalupay lang kakatwa! Karamba, saan kay gagibag? Umasidag kayo dito, itabantayan nyo ni Dawol! Haging gaadag subli ti putna! Magputag kami, madam! Oh, talaga ka di ang pagpungpung tutundak! Umasidag kayo dito! Taado pa'y ti kayat ko nga ibaga ka na kayo! Imay kakadini di opisina tapno umay mo ipagkita kanya. Ipanagmulmuleng mo munik. Ay, papa. Tinasaya tagawid ka lang ni Balay. Tamaturog ka. Nasaysaya at ngayon taramidem ngam umay kagmulmuleng di opisina. Masurunak lang namin, papa. Tanya ti pagsurunam. Kisan ko pa nakadano kini Jonas sa Jibalayta. Abay, nabanad na. Diyak ka mo, papa. Di na ka namutimbag ka nito niyang. Naimbag ka din ti sugad na. Tama ka adayon ngagpasyar. Wan, papa. Hinton maminsan. Yak kayaten ngagpakuyog ka iti deya Jonas. Nang runa, no isot agmaneho. Papa. Napukaw ti talag ko kingkwana. Gapoy ti istoryam kanyak, akinakas kasiro na. Nga isot nakadisgrasyaan nyo. Sino nga to dito umaw-awa? Hello? Hello, Tanyang. Ay, da kayo matkayan, senyorita mo, Nek. At ako matamaga kita. Isaway mawa ka. Anya, senyorita? Nakasangbat ka din ni Daddy Jonas? Wan, si Mangputan, senyorita. Nabayag ka din? Saan pa'y unay anabayag a si Mangput? Nagapa na ka no? Iti balay da Eloisa, senyorita. Ha? Enjoy, tinapanan na? Isot nagpalabasan na ti oras? Asino ti rinanta na iti balay da Eloisa? Di ka di ama ipe, wala na Eloisa. Rabin, ngamadda ka pa lang dito yung balkon na Gaputa sana pa'y mata makaturog, papa. Adda ka di bang panunutam nga isot di mo ba katurugan? Jay, iba pa ni Jonas, iti balay da Eloisa, itay malam. Ano, pinasyar na? Diyak ka muna pinasyar na. Ano, adalaang na panailim to o dadinan may papikat. Isot pang panunutit, papa. Kasla, nakapatpatag na una iti ibagaan na kini Eloisa. Anya ko matbibiyang mo no at daman na patag ngayon baga na. Papa, agsublim tumot ko man ni Eloisa, di balay da, itong bigat. Day off na lang itangal daw. Iso pelat nagtaktakan na. Ang manatilad da, apag parparikutam. Di da kami maawatan, papa. Diyak maawatan titigtigday ni Jonas no datuma. Oh, apay a concern ka launa iti na Jonas. Siyempre, kaputagayam ko, papa. At da limitasyon ti panagpagayam. Nga uray no kasano ti kinasingad, tilangin nyo adwa. Day, balasan ka. Nagsapa ka mo't abimangaw. Diyak kayo maladaw akit trabaho, tatang. Isang umay kayong tagkapita yon, itulog dakton iti mansyon. Ay, sigurado nga dumanan ti trabaho mi jay mansyon. Di kagda nagtakabarlak, tatang. Nakarkaro man itan ti kinagagat ko. Tabarang nod adda may ayo kanyak ni Doña Candida. Kat alaan dak akas may sa kadagiti scholar da. Ay na, balasan ko. Saan ka unay nga mangnamnama?
Napanag ko na ka, saan nakaakayat nga alaan, nga eskolar ti amaw. Gaputa, katulong kalaan. Pangasiyo, tatang. Saan da kumamad nga upayan? Ay, di mo kumanamnamaan, titulong ti sabali at tao, anak ko. Agsalukag ka, tapno magunod mo, dagiti arapaap mo iti biyag. Una yan, di ka adon namurangan nga arwatan dagiti amok. Uray matlas nga buntunan ti labaag. Ay, sana bale. Ano sa? Kaisumat ti obligasyon ko. Eloisa, isardang mo pa'y laang ti aglabat ang merienda tapay. Madamdamag tong agmerienda to niyan. Ta, isupay dagiti malabaag. Madamdaman day ta. Umay kakit din iti kusina ta ang merienda ta. Tapambaran ta nga at tungtong biit. Ay, sana mabaling agtungtong tato niyang. Tamangan makita na dagiti amo ta kat kaungat datan tumanan. Nagmuarang ni Doña Candida. Kan uray na ko ng agtungtong tabiit katawan mo't mabaybay ang ta at trabaho ta. Sa bagay, anyang amin ti pagtungtungan ta kabayatan ni ti panagmerienda ta. Di pa nangirekomendakin ka ni senyorito ngagbalin ka nga eskolar ni madam. Sa bagay, Tonyang, Umay kan, taintan ag merienda. Taibagat na anya ti sungbat ni madam iti singasing ni senyorito Jonas, may papanken ka. Karamba! Aging gaitakat di pinagsubli-tipot ni Dawal. Anya ka diti ko na ti parokyano tayo, doktor. Kuna na nga ada iti nasaya at kondisyonan ni Dawal, madam. Gamapay garod adi pinagsubli-tipot na. Urayan tayo kanulang, madam. Nagkalapukaw ko tinahayjak a kontrabando. Anak kairamanan ti lansya ni Mayor Solomon. Sa kastoy pa'y tinapasamak kin ni Dawal. Kastala ti biyag, madam. Sinalbag kayo! Inutil kayo kit di amin! Iso an hijack yung tibay sa kadagiti lansya na kairamanan dagiti kontrabando! Ado nga min dagiti pirata, madam. Karamba! Saan kayon nga agrason? Tauray ado dagiti pirata. Kat napilpilag mat dagiti igam yung isuda. Inapak na kayo kit din. Ah! Karambag agkakamakam! Nabsugak ti minerienda ta sopa si Luisa. Uray siya Tonyang. Talaga nalain kang agluto Kastoy nga min araman ti magustuhan mat ni senyorito Jonas si Luisa. Kasta ka di, ngam aguray ka. Madlaw ko kat, nayaw-awanan ti ko na mapagtungtungan ta. Ha? Ay, uwan kaya man niya. Gapot imas ti minerienda ta kat saan tamot na napagsaritaan. Ti may papanti na singasing ni senyorito kinimatam may papanken ka. Tonyang, anya ti sumbat ni madam iti panangirekomenda kanyak ni senyorito nga agbaling nga eskolar nga. Bat trip, Eloisa. So nga, inyaw awan ko itayon day ta saritaan ta. Anya? Apay, anya ti sumbat ni madam? Saan nakaakayat nagbalin nga eskolar na? Eh di anya rason Tonyang. Kaputa, amangan ka no mabaybay ang dagiti trabaho dito'y mansyon. Saan Tonyang? Uray no pagadalan nak ni madam. Ikarigatak lata nga akman dagiti amin nga obligasyon ko. Akas katulong dito yung mansyon. Ay, Eloisa, anya nga tano, padasan to ti makisarita kini madam. Kat agpakpakasi ka kankwana nga alam na ka nga eskolar na. Wan Tonyang, padasek to. Tagkalatulong kanyak. Nukas pagarigan tagbalinak mo't amay sa kadagiti eskolar ni madam. Sabay lang kumatasong batan ni Caridad ti awag ko. Sipon ni pasungal-ngal dagiti tao na itirangan. Di pa'y mawag kanyak. Nawan pa'y nagsubli ka dagiti binulod da alugan ko. Ay, barang sungbatan na. Nagbayagan. Hello, Mayor Solomon. Agya mo nagdasinong batam di awag ko. Ada ka di baga, time bawag ka, amigo.
Nalipat ang sa madami na natulag ta. Sagbayan nagtignay na giti taom, iti nang ibaunam kadakwada, amiga. Ay saan, amigo? Apay nga ro, tadi nagpayawagan. Kaputa, kasla siya kaputi ibagak. Ah, Iti pandakahijak ti may sa kadagitilan siya. dahil tati kayat ko na pagsaritaan ta. Awan ti mabalin, amigo. Nunawanan ka kat agpadadaraang. Tanay daray amin dagiti pirata dagiti kontrabando ang karga dyan na hijack alan siya. Saan mo ito mabalin na di mo bayadan, winusukatan dilan siya ka na hijack. Amigo, Hinasaya tumay ka dito yung rest house ko. Tapno makapagsarita taan ay bag, may papan iti dita abanag. Jack basago, amigo. Masapo na sangwam. No kaya't mga talinaad, ti pa nagpagayam ta. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Sino di kinasarita yun iti cellphone niya? May Mayor Solomon, iho. Ha? Anya timbaga na, mami. Ada ka no dapat agapagsaritaan, bi. Panggap ka di iti negosyo? Wan, iho. Karamba, alang nga ibagak Diyos to. Agriring man ti cellphone niyo, mami. Ang mga no ni Mayor manunday ta. Ang mga no da nalipatan na nga ibaga. Sige, sungbatan niyo, mami. Panawan kayo pa eh. Sige. Ay, agyaman ang taimbantay umat lang. Ni Evan ti umawawag. Anya nga tatipag ka na. Hello, Evan! Anya? Agpaiso? Ni Dawol? Nakapuutan? Papa, sangsangpot yung lang itay anang gapo di munisipyo ng rantayan sa manan ti Romwar. Wen, ada na patag akamiting ko. Apakasignan di pagsayatan dagiti kakailian. Wan, yung maluman, Papa. Awan orasen ti may sa public servant iha. Sa bagay, oray anyat ka oras na mo, kat no da makasapol iti serbisyo yo. Mapilitan kay latangag tignay. Saan ko nga ibagbaga nito niya kan kita ti kamiting ko. Kambar ko lang na diya eh. Gapot dedikasyon niya ti trabaho yo. Adumat na, ti mga idol ka na kayo, Papa. Oo, dahil dati ka po na bang luwak na takadagiti kayo tayo iha. Unyak pa iso. Adamat lata ko mon kontra ka na kayo. Adalata oposisyon. Gagangay lang dahil tayo di may isang agduray. Saan nga amin katumayon dahil tararamidam? Tababali na kaya da nga adamanan sa bali amang leader wino mangituray kadakwada. Wino saan kat isuda ti sumublat iti trono. Agyaman nagpimasidag kayo, senyorito. Ada ka ti ibaga mo no damagam, Eloisa? Adda ko ma, senyorito. Anya day jay? Agpaiso ka di dyan na ibaga kanyak ni Tonyang. Adi na kahit nga laan ni mami yo akas may sa kadagiti scholar na. Apay napasin na kayo, senyorito. Kayat ka di asawan day ta, agpaiso dyan ay danon kanyak. Juan Eloisa, ang nupay kasta. Kasaritak tumanan ni mami. Anya nga tanong, siyak di makisarita ka nagpakpakaasikan kwa na, senyorito. Tabarang malunag tirik na na katalanak mo't lang akas may sa kadagiti scholar na. Ay, nasaysayat ngagpaiso, Eloisa. Sige, kasaritam to nga rod ni mami. Agyaman natin may kamadlang dunya kandida. Gaputasan ko akayat amarakrak ti panaggayam ta, Mayor Solomon. Ngabudamom, nakasapulan na kadagiti illegal ani kusyam kasta ka di. Amumon, gamapay ngay balikas ko pala. Masapul, di ka agar-arami, di ti pagrakrakan ti panaggayam ta. No kayat mo,
Nagtultuloy ang maprotektaran dagiti legal a negosyom. Amigo, mabalin ka ti arugyantan no anya ti talaga apagsaritan ta. Sige, naisot ko na si Kati masurot. Amumat, dakala po kaw ko tinaitaray dagiti pirata a produkto a kargat hinay tsak daalan tiyam, amigo. So ano babalin? Kat di mo kumabot pabayadan na abuo jaylan tiyam. Pues, nukas damad lang nga natawar ka unay. San ko napabayadan kang ka? Ha? Agpaiso, amigo. Well, Kasta man di ko nagkagabi ko. Nakasaysaya at kaunay agayam. ngam! Ah, Ada kondisyon. adya ti kondisyon mo, amigo. Saan ko apabayadan day jalan sa kanahay jak? Sukatan niyo. Aniya? Kunak manudyak sukatanan, amigo. Tada ka din ibaga ka di mo sukatan? Gaputi kinatawar mo. Nasaysaya at langin na sukatan niyo iti baro. Maawatan doon niya kandida. Konstante bagay Joel. Sumaysaya at madlangan. Tiyan mo may din kat matay ka. Abay, kaya juga dia na tayak. Salot. Ambat. Ni doon niya kandida. Iso titimtang. Kumusta kayo, kakatwa? Kan kumusta ba tanti marikrik na di dawan? Imo ka nakaputkan. Kat nalasat mo, ti kritikal ang kasasad. Ay, kunada madam. Narigat ang matay na kitinagasarot. Akas ka na tayo. Ay, salpag ka. Tinak maniramraman dawon. Apa ang kinatawa nyo, timbagak? Anya tinakakatkatawa, Di ba nagibagam? Adi kami raman adakas, madam. Saan nyo kumangilibak? Nagpapara tayo amin analisit ti katarwana. salpag kayo. Di nagkatawaan! Sumartin kayo ngayon kakadwa ang kadawa. Tapno diyan adarum signipong tot. Ni madam ka na tayo. Pagpustag pungpung tutak kay may dito ay sayo pa'y lang dinagdagan. Kaya tiyo, tapal-tupal-tugan kayo! Kaya tiyo! Saan, madam? Kakadwa. Di nasaya. At ay wanda kami pailangkin, madam. Na kami adwa at sarita. Sige madam, panahon na kayo bilang. Talaga ama ka pong tutak. Unay dawal. Pasensya kay kuman ka na kiti kakadwa tayo, madam. Sordo na talaga na maminsan. Inbayak, gaputa kayat ko nga ipagkakata kayo. Di resulta tinagsaritaan may kini Mayor Solomon. May panggapi tinapahayjak yung alansya, dawal. Kanya di nagsarita nyo, madam. Asukatan na iti barodjay napahayjak yung alansya na! Aniya? Juan! Isang pungpung tutak. Tadakalapukaw ko dagiti kontrabando a karga iti day di alansya. Sa kalpasan na, pasukatan na pa iti baro. Awan di mabalin, madam. Inutil kayo amin! Pasig nga kakabilag dagiti entek kong arapasyo. Gamda kayo batan tinabaysaan dagiti pirata! Ano nang iti pirata ang surot ka na kami, madam? Uray pay! Uray ta, ato ti natay ka na kwada. Kat uray mat si katwal. Tantanida ka mat napatay. Dantual daw nagday ka na kami, madam. Karamba! Diyak kayat pay lasukatan di na pay tsak yung alansya ni Mayor Solomon. Aniya? Abay, madam. Ano matikwar tayo? Magagatang tayo ti sukat na uray, lima. Wan! Makagata nga kiti sukat na no kayat ko. Adak-dak kilmadan ti pukaw ko. No pastalatan sukatak. Anyang ano ti kahit yung maramit, madam. Kayat ko nga pa manaan-anay ti panagimbag mo. Ingkay to padasan pay lang asapulan ti lansya nga hinaytsak na. Taparag na impaigid na lang itisla. Wano sa dinuladitan ang mabalinda apang ipaingan. Aniya? Nababiro kanyo. Oh, di nasaya ito, day. Sige, madam.
Apay akas la mapilpilit, ti panagwan mo, ha? Wano, mabutang kakadi, kadagiti nakalaban yung apirata. Sir, madam. Mayat ba't no income to birukan? Tabarang mabirukan mi bayad ang iti pirata. Kat makabalas kami, ha? Nagimas tayo linuto, Miloisa. Agyaman ako na magustuhan niyo, senyorito. Malamanan. Dandani ka man ang agawidan. Wan nga rot, senyorito. Ang barang mapasampat ko pa ni madam, sakbay nga gawit ha. Kaya't ko nga mina makasarita. No di mo man mapasangpat, sakbay nga agawid ka. Ure bigat ton. Mabalin mo lata makasarita. Sa bagay, ngayon no mabaling kumakat, ita ko man nakasaritak, senyorito. Tabarang masyan kanya, iti pa nagpakpakaasik kan ko na, kat ala anak matlang amay sa kadagiti scholar na. Ati ko na, mamiga. Pabirok mo kadagiti taong tilogan ko. Wan, amigo, tapno saan kun asukatan ka ka? Anak ti pagkangabakas. Tanam na maam nga ta, mabirukan na. Saan matadakas na padasan da, amigo? Parparigatam lang dagiti pasurot mo. No pabirok mo itinaglawa at tao. Mapanda ka dagiti isla, wano iti posible mabalinda apang isang ladan. Taparang makita da, amigo. Uray makita tanto, no nadadal mo tan. Sapay na ko ba? Tamabirukan da saan anadadal. No adadadal na winugas-gas na lang. Yaklat ta kahit nga awatan, sukatam-latam. Di nakadikan iti ureb. Basit konsiderasyon. Tabay ko ma, idento ta santamat nga kasosyo iti negosyom. Uray pa'y, amigo. Amumot adakkel alugik tinaitaray dagiti pirata at kontrabando. Problemam daytan. No mabirukan dan to tilugan ko kat siguradon lang awan dadaal na winugas-gas na. Tano adda. San kulat tang awatan Doña Candida nalawag. Malaman, nga maging kayta katawan pa ni Doña Candida. Tsak samat may bagagat tigagarakan ko, ana. Sakbay nga umay naksukwanan ni tata. Ada nagsarte nga lukan. Sapay la kumata ni Doña Candida daytan. Eloisa, ada? Di mat kami senyorita mo nagtidimtang. Di amok nun ni Doña Candida itayan. Oh, amay mo mula gatan nakmatlatan. Ada ka tiro kiti tirupak? Eloisa? Ha? Awan, senyorita. Apay nga ron kasala oray ti panang matmat mo kanyang itay sumunga da? Kuna kami nun ni Madam Candida ti dimtang itayan, senyorita. Gamda kayo matgayam. Gapo, taan da ibagak kini senyorito ma Jonas. Isungin mayak. Matgayam, ayan na. Ada itilikod ti balay, senyorita. Agbasbasa iti libro. Aguray kayo nakayabahan. Sanan. Saklatan ti mapanitayan na. Sige, ditakan. Napanan. Anya nga tatay bagana kini senyorito. Kadwa, agsagana kayo. Tapaman nga gimbag na kiti sukat ko. Mapantayo ka na kiti isla. Posible anang isang ladan na kiti pirata. Itilansya ni Mayor Solomon. Sabay lang ba? Makainkwentro tayo mananda kiti sinalbag. Nung kastando tayo papasama. Balsan tayo na. Saan ko anam namaan nga umaynak manan sa rongkaran, Monique? Pasensya ka na. Nadyak inyawag tiya ay ko. Adala nga minumay ko tamagan. Ha? Anya ti damagam? Talaga ka din interesado ni Eloisa amang ituloy to iti panagadal na? Wan, kahit na ti makaturpos. Isungagor ornong, tabarang kanunong maituloy ng tumat lang ti agadal. Kat, agpaiso ka din nga accountancy ti kayat na akorso? Wan, agpaiso. Ambisyosa mata niya. Nga uray no mamirmiraot da. Monique,
Di mo ibagbaga ti kasta. Dagiti kas kini Eloisa ti rumbang a matulungan. Tabarang matunuyan na dagiti arapaap na. Awan na tamukon. Kunanang agurnong kano. Kat na makaurnong, ituloy nanto ti agadal. Ay, Jonas. Tay ko na kon. Day di akin ako rapay da. Di nang tumatunoy tirapaap na. Malaksid lang, ano da kayo timang paadal. Ibagbagak nga rod kini mami. Nga alaan na akas may sa kadagiti scholar na. Ang tidakas. Saan mo't akayat ni mami? Tamangan ka no mabaybayan ti trabaho na dito yung mansyon. Talaga, mat. Iso adi mong sugsugan nga masidat ka ni mami. Tapos pagkaasi nga alaan na matakas may isang eskolar. Nakaawit tamit laang dito'y balay. Ang iso na laang ta narabyan tanak ka. Pasensya kayong tatang. Santay ko maanarabyan na nakawit, no? Nauray ko kumani doon niya kandida. Anak, ay saan mo kuman nga ibagakin ni Donya Candida? Tatang, kahit ko talaga ti makadal. Ay itay ko na kon. May mayat mo't laang no awan to ti mangsingsing iti nagaw at mo nga adal anak. Oh, saan ka kumangagsin na ay akasta? Tay ko na kon. Matun-uyam dagiti arapaap mo. Lakit day tagsalukag ka. Wan tatang. Da cellphone mo. Adan sa umaw-awag. Wan tatang, ni doon niya kandida ti umawawag. Ibagaksakan ko anan tiranta ko mga ibagay tayo uraya ki di mansyon. Imbawagat, takayat ko asa paam to kumati kinton bigat, tada pang ibaunakan ka. Inton bigatan nga ibagak. Sige, bay. Anya ka di pa'y ti ibagam. Nalakit din ibagamon tada pa'y arabidak. Mabalin. Ang depende no niya tulong ti kayat mo nga ipay ko kan ka, Eloisa. Karamba! Naibaga kanya kidinday ta ni Jonas. Wan, imbagakbat kan kwa na asaan ka mabalin nga alaan akas eskolar ko. Tagpapay ka nga rod kada kami. Wan, nagdagulit kan aya. Ay, ladingita kay Eloisa. Gamtay na kunakon. Saan ka kayat nga alaan nga eskolar ko? Sigurado lakit di ang mabaybay am ti trabaho. Alan, adula amin nga ipagpagampaylaan. Sige, bye! Nay, apay anak kamuleng-leng ka, anak. Nakalinditayak tatang. Nagpakpakasi akin ni Doña Candida ngam. Saan naklata kahit atulungan amang tunoy iti arapaap kong agtuloy nga agadal. Bay amon saan ka kumangag, liday? No kaya't nakumangalan niya eskolar na. Mabalin niya iti umay kuma semestre kat sumragak kuman. Urayam ti umno apanawan, anak ko. Saan kang agangganat? Wan tatang. Di ka unay aggas-gastaws no agsuldo ka. Tapno makaurnong ka. Tatang, narigat mo't ano sa anak agumatang iti abasto tayo. Ay, di mon pakadanagan ti agserbi ka data, anak ko. Siyak ti makaamaw. Nagagitak mo't nga agmulay tinatnatang. Adamat lata paglakwak ngay naldaw. Wan tatang, nabunas dagiti natang niyo. Kan, saan laday ta? At dapat dagiti tarakin ko akaldeng, baboy, manok, pato, pabaw, kan adapay gansaw. Kat agbalin akwarta amin dagijay no dagumatang anak ko. Lumakay kayon tatang. Di kay kumaunay abuswan ti bagiyo iti trabaho. Ay, kabailak pa ilaang di agtrabaho iti talon. Lalo kabailak pa ilaang di agtarakan kadagiti dingwan akas kadagiti naibagak itay. Ambisyosa! Adto yung timerendayo, madam. Ay yung koreksyon. Sa anak na ambisyosa. Heh! Saan asi katipagpagak nga ambisyosa, Tontiag?
O sino nga ron, madam? Jay kadwam akatulong De Eloisa. Anya? Ne, aapay nga ibagayo nga ambisyosa, madam. Takasado, ambisyon na pay lang iti agadal. Nga uray no awan mo't gastuan na agadal. Ha! Ambisyos kiti Madam, kunada ati ambisyon ti mangitundaken ka iti baligi. Lakit di, taan mo matunuyan. Ay, sa kamay. Nagsasaw ka, kaskala na laing lauday. Saan kay kuman nga may patagabo kada kaniya? No talaga na sirib kan madiskarte kayo. Mawatam. Ay, saan kang nagsaw? Tabangan no sikat pagpupungtutak. Adaywan nak. Ay, ngun, madam, adaywan kayon. Ay, agurin ka. Ibagip na merienda ka. Ay, wong gayam. Ay na, nalipatak pa'y kitinin disukan ibati. Kapot pa nagpungpungtot yung madam. Sapay kumatasan pa nakaturog ni Eloisa. Katsumbatan na ti awag ko kankwana. Hello? Sino na ito'y? Pagyaman na. Sak ni Monique. Ay, takayo matgayam, senyorita. Ada ka di bagayo tayo mawag kayo nga uri no rabiin? Ada? Kaya't ka kumakasarita masapa itong bigat. Sakbay amapan kay ti mansyon na pagpapayam. Anya? Senyorita, imawag kita ni Doña Candida. Kunana sa pagkano timapan iji mansyon inton bigat. Kaada ka no pangibaunan na kanyak. Anya? Sa dino ka no? Tsaka mo, senyorita. Takunana nga inton bigat latan nga ibagana no sa dino ti pangibaunan na kanyak. O sige. Inton na minsan lang arodan nga daw ti panagsarita ta. Wan, senyorita. Inton day off kulangan. Tapno makapagsarita tayo na imbag. O sige. May mayat nga peso no kasta. Inton day off mo. Isulat na nga rodan ti panagsarita ta, Eloisa. Di amok no nakaturog kayon, mami. Saan pa'y? Kas na napudot lang tati ulok. Iso nga'y mayak dito'y balko dahil agpalamis. Itay pay ka no malam nga agpungpungtot kayo kunan ito niyang. Wan, gapoy ti kinaambisyosa dyan may sa akatulong tayo. Ni Eloisa ka di tidakdakamatin niyo, mami. Ta sino kumapay no saan ga iso? Iso lang mati ang ambisyon nagagadal. Nga uray mo't awan pagkadal na. Iso nga rod, nga agpakpakasi kada kayo, mami. Ano mabalin kat alaan nyo nga eskolaryo? Ay, diyak kayat! Matulungan nyo ti sa bali? Di yung matulungan ni Eloisa. No ba kaadal? Abang ano siyak ton tesuro na nga amo na iho. Iso adyak kayat atulungan. Mami, panagkitak kat saan anatangig ni Eloisa nga uray no makaadal. Takas makita yung mat. Managbabain. Kan napakumbaba a tao. Iso atulungan nyo kuma, mami. Noan niya timbagak, iso timasurot. Awan ti makabalusingsing. Iso asardagan na kumadkan ang lukuyan amang paadal iti dayjay akatulo. Ay, Eloisa. Ay, alas 4 pa ila. Agkap-kape kan. Wan tatang. Takunan na Doña Candida di mawag asa paaktimapan iti mansyon. Ay, di mon samat na iturturogan. Ay, di nga inyawag na anak kao. Ang sa dino nga tayat, pangibaunan na kin ka. Day tangarot ti pampanunotag. Tsaka mo na sa dino ti pangibaunan na kanyak, tatang. Ay, no sa dino man, ti pangibaunan na kin ka anak kao. Ay, katsaktulatan ti mangitulod kin ka. Adama ti tricycle ta pagluganan. Ado tilugan dagiti amok. Kat mabalin apa ituloda kiti driver dano sa dino man ti pakaibaunat. Ay, sa bagay mo't kiti Jak mo't kiti ipilay. Tama nga no adayo ti pakaibaunam. Hanggang uray adayo basta dito'y ili tayo. So kisok ko amin balasang ko. Itay-pay nga awagak ni Mang Dulpo nga di mo't sumungsungpat. Adya. Sino kay ti mangi-drive kinilo isa iti pangibaw na kadkwana no awan ni Dolfo? Ala, awagan ba dan? Uwan, madam. Darasap! Tatang, agawid kayon. Eh, madamdaman tao.
Sakbay nga agawid kayat ko amaamuan o sa dino ti pangibaunan keng kanidonya kandida. Mabit lang harot, tamapan ko damagan kini doon niya kandida tatang. Tapno makaawid kayo, no maaman nyo no sa dino ti pakaibaon na. Ala, ingkang narudan anak ko. Kayat ko amaamuan no adayo o no asidag ti pakaibaw na. Madam, alagaan sumungsungbat niya mang dulpaw. Karamba! Asino nga ron ita ti mangi-drive kin ni Eloisa iti pangibaon kadkuan ah. Di, saan niya pa ilang nga ipapaon, madam? Ay, sana mabalik. Daskan amay baon ko itagal daw ni Eloisa. Taisot imbaga kay jagab abang iti apartment ko. Apa nang tanda kadag iti balansed. Madam, masaludsod ko man. Sa dino ka diti pangibaunan nyo kanya kakunayo? Ijay San Ildefonso. Mapanwalan ti balanse dagiti agam abang iti apartment ko. Itay napanapulan. Taitangal daw ti inkarida apan nagbayad na kanya. Anya? Siyak ti mapan nagsingir, madam? Saan mo asingiran ida? Tanakasaganan ti pagbayad na. Mapanmula ang alaan. Iguyog kayo din ijay. Kat amo ka mumon ti turturungam. Wan, madam, amukon. Tanapan kami pa idin kiniton niyang. Agam, ti bakadakas kat awan mo ni Dolfo amang itribe kan ka. Itay pa'y ngawawagan nito niyan. Kapsaan mo't asumungsungbat. Anya? Kasan nga rodan, madam? Anya nga tado. Aglugan ka laangan iti pang pasaheros. Uray ta, amumot ti papanam. May maitlangan adya tricycle ni tatang ko ti paglugana kamapan, madam. Uray kat saan pa yan nagawid? Anya, adapay lang di taro bayan ni Ipe. Wan, madam, saan pa yan nagawid? Takayat na asakbay ka nung agawid. Kat maamuan na no sa dino ti pangibaunan nyo kanya. Pues, isulat ang arudan ti kasarita. Taisot mangi-drive kan ka amapan iti San Ildefonso. May mayat pay Ngamit ang tricycle ka amapan ijay. Amom kadimot lang iti San Ildefonso, Ipe. Wan, madam. Kabisadok ijay ta, danay kamkama nga may sa kasinsin kaw. Dapat kaya makabagyan yun, Jay. Wan, madam. Kat, manungay ti arkila iti tricycle mo apagluganan ti anak mo amapan ijay. Tintulatan pagkasulina ti sukatan niyaw, madam. Anya? Ay, saan? Ibagam no mano. Diyak kaya't makautang kada kayo tinaimbagad agam. Tama nga no singiran yun tumat lang. Saan, madam? Ibagam kiti, no mano ti arkila tay tricycle mo. Mabali na niya, dwagasaw. Isulatan ti ito diyaw. Ato iti sagaribo. Umaray ka din dayta. Madam, adoon ay daytaw. Arkila ti tricycle mo tawalo gasot. Kat panggasolina mo tadwa gasot. Iso sa garibo, taintit ko. Saan kan nga agreklamo? Ingkay kit din kan ni Eloisa. Tapno makasubli kayo matla at tagos dito mansyon. Well, madam. Mapanamanan ta nakarubuat kamat, munik. Mapanang di balay da Jonas, papa? Anya? Hingkamanan! Anya la unay ayating kaibagbaga kini Jonas. Awan, papa. Mapanak lang makisarsarita. Di ka kadibabain? Anya, kumat kabain ko, papa. Gayam ko ni Jonas. Uray pay! San ka unay amap mapan ije balayda? Tamangan no ipagarop ni Doña Candida. Ngayon ka agpapapansin kini Jonas. Anya? Awan kanyak ti kasta, papa? Awan no awan. Ngam amangan no isot pangipapanan ni Doña Candida. Sana nga tamo ta? Anya gamin ayating ka manan ibaga kini Jonas. Agpakulgak to ko mamapan maki-birthday ti pagayam ko si Mangpa tanaga po di Amerika. Adayo ka di? Adayo. Ije pa San Ildefonso. Anya? Tamabaling ka din ngagbiyahe ni Jonas si Dadayo? Naglunit ka din dagiti sugad na. Nagimbagan, papa. Uray bay, kung nakmutking kay di asan kun akayat ngagkuyog kayo nang runan no adayo. Nang runan no isudag maniho. Siyak ton ti agmaneho, papa. Iso saan kay madanagan? Iti pan nakadisgrasya yo adwa idi kan Jonas. Napukawon ti talit ko kingkwana.
Ano ya? No kasta, saan da ka panubusan na makikuyog ka ni Jonas? Kasta ka diti kayat yu, papa? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Talaga natangkan ti ulo ti anak ko. Sana may sursuro. Napanlata iti mansyon da dunya kandida. Nga uray jak kayat kumaamaban. Di dunya kandida. Iso to'y umawawag. Hello, amiga. Nasaya tulay tayo mawag ka. Tarantak kumabot at talaga ti umawag ng nakauno na kalang. Ada ka di ba ka, pabigo? Tako na baranta na kumabot nga awagan. Ada, tasaludsod kumano nagtignayan dagiti pasurod mo, anapan ng biro kiti na hijack alansak. Ita, di pa pa nagsawar iti tao, amigo. Agrubrubatag karon ang mapan iti hideout ni. Naimbagan ka din ni Dawal? Wan, amigo! Nadarasa naglunit na giti sugat na. Gubway na di pa nakapantukan. Napipig sa gabi, nagitintad ti doktor nga agas na. Wala, nasaya no kasta. Kat sapay la kumata mabirukan damadlaan tilanchak. Sa kumalatan tinang idrive kin ni Eloisa, anapan ni Jason Ildefonso. Agpapaimbag ka pa'y laeng. Abagano ang daraba na dagiti sugat mo. Naglunit amin ng asugat ko, mami. Di, wan nga agpaiso. Naibagan ta magrugidan nga agpiklat. Abangan mabignat kat agdaraba ng dagita. Well, ang tricycle lang dyan nagluganan ni Eloisa. Delikado, mami. Aglalo kat kwartamot nga ro tinapanday dyan nga inala. Awan pagdanagap. Kasan matunay anak kila kantidad di mapanaalan a kwarta. Mano ka di, mami? 60,000 lang, iho. Dakalat na, mami. Awan pagdanagam. Takadwa na ba't ni tatag na? Uray pa'y, mami. Nataltalgad ko malata ni Eloisa, kanti kwartang awit na. No, siya kumatikadwa na anapan ni Jason Ildefonso. Iho, dapat patagti sa lunat mo. Ngamjay kwarta arinanta ni Eloisa, iji San Ildefonso. Nagbayag matang da Eloisa kan ni ama ipi anapan iti San Ildefonso. Dandanin pangaltaw nga aging ga ito kat awan da pa'y. Ni madam, iso to'y umawawag. Hello, madam! Tonyang! Nagasubli ka din ni Eloisa, kandi amana di tabansyon. Saan pa'y madam? Apa yan nagbayag da? Jakman amo, madam. Ngam sa bagay, tricycle mat lang amin jay lugan ta. Mapaypayag lat ta ti biyahe da. Awagang tuman, no nagapanaw na ni San Ildefonso. Huwag, madam. Anak tibag ka nga bakas. Kung na tinakasarita kakatulong dang awan pa ni Munek iti balayda. Rantanan sa amot ti makipangal daw iti. Tinasayat. Awagak man ketikat ng magag. Nga gawidan no dapay lang iti. Ayan da Jonas. Sapay lang kumatasong batan na. Busy mo ti silpon na. Ni madlangan kan di nati awagak. Minusan ka ni Tonyang akatulong da. Ramuak na dapay lang iti mansyon di anak ko. Hello? Sino tayo to'y apaw? Siyag ni Mayor Solomon. Ni ka ni Tonyang da itoy. Ay, iwan, sir. Ay, apo mayor. Ay, anya ka diti. May paay ko ta inawagan da. Sa lunsod lang kumano at dapay lang di mansyon ni Muni, anak ko. Anya? Ay, nay, mayor. Saan pa'y ngam imay dito'y mansyon ni Senyorita Monique? Sipo ditay bigat. Anya? Kitno ko na di bigat ka umay di mansyon. Tatay bagka na kini Jonas. Sabok itinibag ka, asang ngay mimbay dita.
Agpaiso, Mayor! Fix man! Saan pa yung imay ni senyorita ditoy? Napanan na nga ron. Itinto tadita timpakada ng kanyak ko bayan na. Ay, day tantijak mo, Mayor! Tiamom, anda ka di. Awan, Mayor! Nangasapa asim rakiti opisina na. Sige nga ron ang tawagak man. Isuman ti pagdamagak no nakita natin anak ko. Sige, Mayor! Bye! Anya ti kunam Tonyang. Imay kano dito'y balay ni Monique. Kasta ka no ti impakada na kin ni Mayor Solomon, senyorita. Nikat, saan pa imot ngayon imay dito'y mansyon? Sipod dito'y bigat. Isumot ti kunak kin ni Mayor. Kasla di mamati, senyorito. So nga, awagan na kano ni Madam. Kag iso ti pagdamagan na. Ay, anyamot kan ni Monique. Impakada na dito'y balay ti umayan na. Sa bali mo ti tinurong na. Ungarot, senyorito. Ay, awagak man kit ni. Kat damagak no sa dino at talaga ti ayan na. Madama nga may na masimsimin tao. Si kalsada ay apasal. Ala, apa nagsabdang matang tricycle tatang? Sus, una yan. Ay, sigurado lakit day anarugit manan ti karburador na balasang ka. Anya, ngam intugot yung kaditirimian tayo, tatang? Wan, ay kumpleto day tugtugot ko armintak balasang ka. Mabayagan tay lakit ya sigurado dito eh. Sapay pangaldawan. Ay, awan ti mabalain. Nagidap matang ti makina. Ay, kapilitan ng agtarima anak, balasang ka. Nudas ka nasawaran nyo amin nga isla na labsan nyo idinapan nyo sinabat dagiti kontrabando. Aramidan nyo. Tabarang no makita yung matlang tinapahidyak yung alansya ni Mayor Solomon. Well, madam. Nga may kasanon. No, di mintulat ta mabirukan. Karamba! Saan kami na tayo tati panunutan nyo? Basta birukan nyo ti lansya ni Don Solomon. Well, madam. Tabarang makita mi manan dagiti pirata. Bumalis kami. Saan kayon nga ginlalaing dawol? Tanalalaing mo't dagiti pirata. Ngamda kayo. Saan mo madam? Apay nga ron paagaw yung timay sa kadagiti lansya nagkarga kadagiti kontrabando. Kan apay paltukan ka, ha? No talaga analalaing kayo ngam dagiti pirata. Ado na ngamin, madam. Saan kan nga rason dawol? Tauray ado dagiti pirata. Kat napilpilag mat dagiti armasyo ngam isuda. Da kayo matlat tati matras? Karamba! Nagtipag kang abakas. Saan ko anawagan ni tayo ni Donya kandidata busy magtisilpon na. Bareng nung maawaga kitang data. Data, agriringan. Hello, amigo. Nakawag ka man? Gabo, tadamanan kaya't ko adamagan kin ka, amiga. Numay papan ka dagiti tawag no napandan binirok tinahayjak alansya. Nagtignay da. Saan na data tidamagag? Anya nga ron, Mayor Solomon. May papan iti anak ko akayat ko adamagan, amiga. Apay ni Budi. Nagpakada kanyak, kita'y bigat pa ilang nga umay di mansyon nyo. Ngamit nagsarita kami kanton niyang, kuna namata di pa'y im-imbay di mansyon, amiga. Wan, jakmat na pasangpat itay adag pailay di mansyon, amigo. Anak tibak ka nga bakas, napanan na nga rudan. Inulbutan na kadimanan ti anak ko. Awagam ba, amigo? Tabagam no ayan na. Mitay pa'y nga awagak, ngam naidep sa ti silpon na. Anya, ay mga no dadaka sa napagtang na, amigo. Saan nababalin? Jaglagit di mapakawan dagiti tao nga garabi diti sana nasayat iti anak ko. Biyag dati pagbayad na kanyak no agrado. Nagsagama kayo kakadwa. Sa warang tayo ka nang tinitalawalan sa ni Mayor Solomon. Kas bilin ni Donya Candida. Dahil, pangsapulan tayo kuma. Agsawar tayo latan.
Kat mangitugot tayo itang kagabilang armas. Tawara sa nakita tayo dagiti pirata. Saan tayo idang ikamit ikong daway da makalibas. Anya, Dawol. Nakasaganan dagiti kakadwa. Wan madam. Nasayad! Kat saan kayo nga agsubsubli? No saan nyo masarakan ti papirpiro ko kada kayo? Anya. Ha! Saan ka nagpakita kanyak, Dawol? Naawan na saya at ama ipadamag ko kanyak. Sos. Kasano kami nga rodan madam. Nusan mi amabiru ka ang tirantami iti daaw. Nalawag mo timbagak saan ka ti Dawol? Saan ka kati abakaw awat? Sige madam. No isot ko na yo. Nga ba niya? No ko na yo adi kam sumangsangpet. Nusan mi amabirukan ti sapulin mi. Kagdanudan mi ti makabulan. Win no makatawan. Awan nga rodan pasurot yun lukas na. Anya? Ken kasanon no maibusin ti balon mi amakan. Di matay kami ni tibisin. Karamba! Baka mo kayo ni Tibiyagyo. No mapasamak ti kasta. Pumanaw ka ni ti sangwanak. Tama nga na niya pa'y ti maaramid ko kang ka. Anak tibag kang bakas. Saan ko amakontak lang tadi anak ko. Kanya katan tinapasama ken ko na. Dahil takot na natangkan launa iti ulo na ako na. Hindi gayam Jonas. Isuman ti awagak. Amangan no nagsarak da adi amo di kandida. Ni Mayor Solomon. Hello, Mayor. Naimbag nga oras siya. Agyamanak tanawagan ka, Jonas. Anya ka diti maipay ko, Mayor. Kaya't ko lang adamagan. No talaga adi kay nagkita ken ni Monique. Sorry, Mayor. Saan mo ta nakadanon dito yung mansyon? Oh, santino nga rudan tinapanante anak ko. Anya tinapasama keng kuanan, tasan ko amakuntak. Kan saan mo ta nakadanon dito mansyon niyo ako nam. Anya nga rodon tinapasamak kin ko, ana, Mayor. Oh, no anya la unay, ipagragutan na nga umay di tamalayo. Ha? What? Puno nga kayam kayo, ngamsan ko marumbangay supay, di umay di tamalayo, Jonas. Sorry, Mayor. Sige. Kastabay. Pasawan ko langan kada kiti taok ken pulis ko. No santino kitidayan diyan ako. Mayor, Sige. Bye. initaplan. Anyamat tanday di ana ibaga kanyak ni Mayor Solomon. Kan mas daawak mo't kin ni Monique. Saan ko mo't amaawatan no maminsan dagiti tigtig na ina. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Lukas ta, inawagan na kamot ni Mayor Solomon, Jonas, iho. Wen, Mama. Anya nga tan tinapasamak kin ni Monique. Saan mo't nakadanon dito yung mansyon? Adya ko matiambok. Babalawan na ti anak na. Naapaya ka na nga umay dito balay. Karamba! Anya ti kayat nasawan. Anya ka nung amin ti rason, winuga po na nga agkara umay dito balay ni Monique. Ang nasingad kaming agayem, Mami. Dahil tati amok aga po na. Ado ti parikot ko! Karamba! Sakit mainay na yun pa'y ni Monique. Makipagsapulak mo't, Mami. Nasingad kaming agayem kin ni Monique. Saan ko ang mabalin abaybay ang latan? Nang ro nakat, isutin ang silpo iti biyag ko. Anya! Saan ka di, Mami? Isot naggapuan ti dara anayalison kanyak. Idiag nga ngabit at kan patay. Makamu ka man lang. Ala, tumulong ka magbirok kat kwala. Wan, Mami. Sige nga, Rod. Sige. Anya nga tangang paisot inapasama kan kini Monique. Titakas na. Imbaga na adi ti balay ti umayan na. Kat saan mo't anak kadanon di ti balay? Sikat ni may sa agayam na, Arlene. Kat mapukpukaw ni Monique. Madanagan nga minan ni Mayor Solomon. Tidakis na. Impakada na nga umay dito'y balay. Wan,
Saan mo't anak kadanon dito'y balay? Kasta ka di. O sige nga Rod, agyaman nak. Bye. Ay, saan di nga Rodan ni Monique? Asino kay nga tatigayam ni Monique ajak na kontak? Nakontak ko mat amin nun ida. Tinasayat, rumarak, agsawarak. Uray, takabalak mat tanti agmaneho. Ay, kasano day to yung tatang? Saan mo't nga gandaran ti motor ti tricyclean? Ay, mabiit lang ka dalusak ti karburador na. Kita man ti spark plug na. Gusto ko man o danang i-drive iti kotse da doon niya kandida. Tapos nakasto eh. Ay, datan dito, anak ko. Awanan mabalinta. Madanagan lakit din ni senyorita kandidan. No saan ba tayo mapasangpat tatang? Ay, kwa anak ko. Anya nga tano awagam laangan nito niyang. Kat ibagam anadadahilan ta. Ay, wan tatang. Tauroy sukunan datan. Ay, ketuwanan anak ko. Abos ta dakkel agatan ti igam mo akwarta. Sige tatang. Awagak nga rod nito niyang. Si Kamat ti umawawak, Eloisa. Ala, sa dino ti ayan yun. Damdamagan na ka ni senyorita. Tunyang, kwa. Awagan ka kumata, isot bilin na nakauna ka matan nga mawak. Kasta ka di? Huwag niya, ayan nyo kung tatak mo. Naggapu kayo ka din ni Jason Ildefonsaw. Juan, pasubli kami kumandita mansyon. Ngam nadadali tricycle ni tatang. Anya? Ay sus, sa dino nga ron tayo tapasad. Kasanaw. Awagan man kiti ni senyora, tapasukon kami ditoy. Anya? Wunton niyang, manmanupay ti babalay ditoy. Sige, awagak laangan ni senyorito Jonas. Ada itirwar. Anya? Sa dino arwar ako nam. Nagsawar itirwar, tabirukan da ni Monique. Anya? Mapukpukaw ngamin ni Monique. Anya? Nagpakada ka no kini Mayor Solomon nga umay dito'y mansyon. Ngam saan mat ngam imay dito'y? Anya? Wan, Eloisa. Saan ka no amakontak ni Mayor ti anak na? Ala, anya nga tanti napasamag kan senyorita Monique. Saan ko nga amo sige. Mabit laang ta, awagak ni senyorito, ta ison ti mangsukon kada kayaw. Sige. Kastapay nga rod. Bye. Bye. Anyamat tam. Ay, awagak ni senyorito Jonas. Apay Tonyang, anyo ti ibagam? Ay, senyorito, emergency. Ha? Anya nga emergency? I-rescue yung kumada Eloisa kang tataipe. Apay, anyat napasama kadakwada. Nadadaal ka no dyan tricycle ni Tata Ipe kung saan ka makasupli dito yung mansyon. Kasta ka di. Sige. Awagak ni Eloisa. Sukunak ida. Sige, senyorito. Kastapay nga raw. Bye! Bye, Tonyang. Ay. Iso da ito, hindi bagbagak kin ni mama. No siyak la kumanti nang i-drive kin ni Eloisa. Urayan da kayo nga dito yan, senyorito. Bye! Tatang, umayan dito ni senyorito Jonas. Ay, nasayaat nga ron no kasta. Ang barang no agandar mo't laang da ito. Wan tatang, takasano kayo nga rodan dito no saan nga gandar? Saan mo't amabalin a panawan da kayo dito Ay, makitan tulatan, arakaw. Awan mo't nga tatay, mangdangran kanyak dito. Limbag laangan ta naawagak ni Tonyang. Kat ni senyorito Jonas tinawagan ni Tonyang. Saan ani doon niya kandida? Sigurado nga gungat mananday jay, tatang. Anya, awan pa'y dagiti aga ba, Tonyang? Wan, madam. Karamba! Nagbayagdan! Rabin! Nadadaalan ka no tilugan da. Iso ang sinukon ni senyorito Jonas. Anya! Nagpatulong namin ni Eloisa, madam. Karamba! Madam. Nalalala, awagak man ni Jonas. Apay nga isupay lati ng sukon.
Intod guan, nabignat gapoy ti sugat na. Madam, Dayjay kit din, ti baka bigbig natan na. naimbag samot na nagitisugat ni senyorito, madam. Sige. Ade, adapay naskan nga ramid. Urayan nyo lang tangarudan ida, aso magpa. Ada masaribat pa ka isla ka kadwa. Masigat kayo. Ang mga nuwad na dati sa bulan kayo. Kun garod tol. Nga magandad tayo lang. Ang mga nuwad damat dita nagiti pirata. Makitam na dito tol. At damo turbot nagtulong dito. Ang mga nuiso nagitan nagiti ranta tayo. Nagita naman siya. Doa tamat tol. Ha? Saan nga tarami dito? Sinalpag na kita. Pirata lang kita kita. Hindi. Nagita naman siya. Kat yawat mo kanyak tag Granite Lancer Aldino. Masabdak na kita walang pangit. Sinagdahan ka kadwa. Bimtak tilan siya ka kadwa. Nakabalo sayon. Anya ti aramidan tayo itan. Padasan tayo ti manglawlaw iti isla ka kadwa. Ang mga nuad na nakalimang di dati sa bulan tayo. Tol. At damo ng remora sa bali at akal at motor abang ka. Dagit lakit ti pirata na kita. San tayo asanudan nila. Sige tol. Hindi ka nito ang makasi nagdaway. Masaktan tayo dahil di bala. Karamba! Awan mo tanda tawol. Tsak makuntak. Abangan no na itaw tawdan. Kat awan signal. Das ka na mabirukan na tinaagaw dagiti pirata alan siya. Uray sana na kayat ni Mayor Solomon nga awatan na nabasit gasgas na. Kukwakton. Kat no talaga ka sa pula na gumata nga kiti may sukat. Kapilitan na. Adupay lang ti pagkasapulak iti tulong na kas Mayor. Agpada kabilang. Nuada pagkasapulak kan kwa na. Adamat pagkasapulan na kanya. Kumusta kayon, Eloisa? At dayta, senyorito, madama pa'y lang atartare maanan ni tatang ti tricycle na. Sana bale. Nangayaba ko ni ti mekaniko. Pasensya kayon, senyorito. Agungot lakit ni madam. Saan mo apakadanagan, dayta? Sakton di palawagkan ko, ana. Agamanak, senyorito. Orayan tala ang dagiti inayabak a mekaniko. Tano adadan, mabalintan nga umuna iji mansyon. Ano niya? Saan mo apakadanagan ni Ama Ipe? Adan tumatan kakadwana. Ni, nagandar mo tan, Eloisa. Ay, agyamanak. Mabitlaan. Tama pa iti ayan ni Ama Ipe. Dito'y ka lang, One, senyorito. Pakamatan na tayo tol. Pasabtakid dati Granite Lancer. Mintes tol. Sige. Agigiddan tayo amang banagbag kadakwada. Takiti sinalbag. Ang mga no, may busan tayo itibala tol. Saan ababalin na mapaay tayo manan kakadwa? At datim nga kakadwata. Saan tayo kabalan nita? Aniya. Talaga adyak makontak na dawala. Ang mga dosan dagag sublingag paiso. Dosan da mabirukan ti pasapsapol ko kadakwada. Natawag ko kat... ni dawal. Ay, agyaman aktay bawag ni dawal. Hello! Madam! Adya ti madamag. Kudak no saan ka pa'y nga umawag? Nagtao ngamin, tinakadanunan mi. Awan signal ti cellphone niya, madam. Nalala! Awanan ti adupay apalawag. Napintas, asaan ti madam ako, madam. No, kaya tiyo ama mo na. Aniya? Karamba! At na napapitak mi adi motor abang ka nagitibirata, madam. Da
Nasayaat do kasta. Nakirangan kami katakwana. Kat iti umasinag kami kuman iti sila nakitabi. Iti san oray nga tayo. Nagparang manan tinugan dagiti pirata di motor bangka. Nagrarangan kami manan. Kat anya tinapasamak. Pinaatas may apapitakan manan. Ngam napahay kami madam. Ah, Sa ataman timpara sa bali ang bangka di motor dagiti kamusor. anya. Kapilitan madam. Nagsanod kami tamay busang kami di bala. Anya. Katuan, awan kaway mi madam. Iso nga, umay kami kuma, mga naitibalakan kanon mi. Anya. Ngam, saan ko malipatan timbaga ayo kanya? Saan kami ngagparparang winwag supli dita? No awan na saya may padamak mi wino panagpalik mi. Anya. Kasanong nga ron ita, madam. Iso nga, diagyan kami lantan dito ibay-ibay. Anya. Karamba. Isubit ko na yo. Kanti may sakbay ang parikot. Ang bisin kami, madam. Ah, Iso anak ka lang parikot ita. Nang rona, no danunan may di makalawas, makabulan, wino tawan ng birbirok. anya. Iso, ano kasta di mapasamak? Kumapun kami laan, kadagiti pirata. Karamba. Anya day tasa sa dawol. Kunayo man kami. Asan kami ngagpagpakita? Nusak miya mabirugan tilansya ni Mayor Solomon. Ngay nagaw na kiti pirata. Nalala. Anya makikapang ka dagiti pirata. Sige. Agawid kayo kit din. Karamba. Nagadtod ang parikot. Saan na kasuko? Ituloy ko lang na tinikosyo ka. Talaga kasta. Bumawiyak to. Kat tinagibaw na ka na dawal. Napaay naman. Agap, sana pala. Pagsubliak ba ng ida, pa ba na makaala na itibala? Panayunak tilugan adi motor abangka. Ado ba ti markila ka nagitilugan nagiti manggalap? Panayunak lang ti awiton da abala. Kan armas. Oh, talaga ajak makontak ti anak ko. Dan sa mong tanda ka sa napasamak kang kuwara. Pinagwanawan ko matan dagiti pulis ko. Agraman dagiti bodyguard ko. Ngamasan da anak kita tilugan na. No nadadailan bilang. Agam, imposible ang madadaan na iyay kat kabarbaro. Ingkatanga kiti sa balikan sukati na itong paralukan na. Talaga ang madanaganakan mo, Nick. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories. Dimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay man dingged, tituloy iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaing channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay pa nagsuporta, ken panagdingdingeg. Anak tibak ka nga bakas. Aging kay tagatawan pa iti anak ko. Kung saan ko pa ilang nga mawagan aging kay ta. Sumangkaw trumod ni Hepe. Tatinak matlapad na magaran no anya ti resulta ti panang birok da iti anak ko. Ti silbon ko. Hello? Sino ka? Hindi Samantha. Nuanyaman ti ibagam ngay mawag kanyak ibagamon. Tanda sa baling orurayik nga awag iti silbon ko. Aniya? Nimunik adda di tabalayokot na bartet? Aramba!
Agpapapawik at tricycle ni tatang mo tinagluganam anapan ije San Ildefonso, Eloisa. Adot na sayang nga oras. Kana, nagtaktakpay ti anak ko. Anang sundo kada kayo iti nakadadaulan tinagluganan nyo. Pasensya kayo kuman, madam. San limot nga mo, pero dyan kami tidalan. Uray kumano kasta. No di adapay awit yung adakkel ang kantidad. Kasanon, no ada nag-hold up kada kayo. Di siya pa'y tinawanan. Dahita nga rin ti pagyamana kinahapo, Diyos, madam. Tawan na sa law may nagtaktakas. Kan nayawid ko ti kwarta nga abang wano. Upa ti apartment nyo di San Ildefonso. Inton mabinsan nga ipaon ka manan. Diyak kayatan asabali ti pagluganam. Tabangan no dakdakas to ti mapasamak. No ti tricycle to manan di tatag mo. Ti pagluganam amapan ija San Ildefonso. At datan ni Malay, nung di ka madlama ka po, at nagdagsan ka ba eh. Nagurog lagat nga roon, hindi pa naging isukin ko, hindi ka ba na. Talaga na sobraan na tinagbarta. Rumbara kong dinoy. Nagpaisagan ak, iti katulong, iti kalduan na iton makabot. Silbon na. Sino nga dati mabawag? Siyak na tang tibang sungbat. Tapno mamwak luwas sino ti mabawag. Hello, Mayor. Kumusta ti panang berbero kyo ni Monique? Amuyo ka din ti ayan na? Wen! Napangkaya mi di may isa ka nagiti barkanda na kat nagyadyanig na. Anya? Sino a barkada na tinapanan na, Mayor? Diagnagan iti Samanta, a bakasyonista manipon di Amerika. Anya? Nagiinom da, nagbabarkada, aging kay di nabarbartag da. Ay, apaya. Ay, anyamat ni Monique. Ang kasunod pa nakamuyo nga ijay balay daw Samanta ti ayan ti anak yo, Mayor. Imawag ni Samanta kaniya, kiswanapan ko inala ti anak ko na laos ti bartag nga. No kasta, ada di tabalay yon, Mayor? Wan nga ron, ta sinugon ko. Gamtay ko na ako, mayatin ti orok na gapoy ti nalaos a bartag na. Anya? Anyati ko na, iho. Nabirukan matlagan ni Don Solomon, ni Monique. Wan, Mami. Babaan ti panangyawag ken ko, ana, tiagnagan iti Samanta barkada ni Monique. Anya. Nagiinom dagayam. Aging ga nabarbartek, kat nakaturog ni Monique, Mami. Iso anapan sinukon ni Mayor, ije balay da Samanta. Karampa! Di naman lang pinagpanunutan na madanagan na giti kampalay na. Aglalo kat saan na ngay pagpagati nagturungan na. Wan nga rod, Mami. Tauray ko man nagbarbartek da. Naumulakat ni Don Solomon ti ayan na. Ala, tay ko datan. At dalata dagiti pagbintutan niyo. Aguray ka man. Awan ka diti panggap mo amapantumat mga sarong karkad ko, ada. Ha? Apay ko masarong karak, Mami. Kumusta ba na? Awan ti panawon ko amapan ije balay da, Mami. Iho, hindi na disgrasya ka. Iso, ti may saan ang bambantay ka kayo ospital. Kan iso pa'y tinagdunar iti dara ka sa pulam. Kan oray ti panagpaimpag mo. Di nalat naliwayan ti may nang kumusta ka. Mami. Masapul nga ipakita mo't akan kuha na. A concern ka. Tapno, masupapakan mo't nagitidad duma a kinaimpag na ka, iho. Eloisa, naplamcham ka din ti pantalon ko? Wan, senyorito, nalpasan. Agyaman nak. Papanan niyo ka ni? Mapan ko sarong karan ni Monique. Ha? Mapan niyo sa rongkaran? Saan mat ang masakit, senyorito? Inakla kamustaan. Ibagbaga ngamin ni Mami ang sarong karak ka, no? Iti pa nagsasauyo. Kas kailan mapilpilitan na mapanan, senyorito? Wan nga rod. Kat tay ko namon. Saan mo't ang masakit when no na disgrasya. Dahil nagsarong karan. No di kat nabartek laan. Ala,
pagusto niyo latan ni madam. Kan tapno maragsakan mat ani senyorita Monique. No sarungkaran niyo iti malayda. Karamba! Apay nga awan sumabat ka iti pasurot ko ang magsarabo kanyak iti yaay ko diti hideout. Pinagawid ko matidaan manipot iti baypay ang nagsawaran ta. Oh! Dawol! Adak! Umay ka man! Madam! Itawal, isundi mayan at karting na ko basi nagtito ayan ko. Madam, apaya di yung pagbangkam mo ti ayo. Tapno na kapagsaka na kami ko ba? Ingagarak ti sorpresa pa nagbisita ka na kayo. Sa dino ti ayan dagiti kakaduam. Madurog da, madam. Aniya? Iti kastoy nga oras. Maturog kayo, dawal. Gabutan na po yatang kami ti sumagmamano arabi iti tao. Anang ibaunan nyo ka na kami, madam. Karamba! Katkasano nga ruda no kalaban timay, di rinatrat na kayo aminan. Iso nga rin sana ka nakikita na naturog, madam. Tapos damot lang bantahin, wad na umaya ka pusor. Oh, bueno. Dagay si katimakadawan ko. Kat natalatan ti agsarita may papan iti panangitultuloy yun to iti misyon iti tao. Oo, madam. Ado nga isla ti nasursurmen. Kan napalaban kami pa nga ron. Kan gusto kumanda dyan nagabuhanan mi. Awaten tayo kumanda saanan ang mapasublit ti lansa ni Mayor Solomon. Kan dagiti kontrabando. Karamba! Tamom ka din umano a milyones ti pukaw ko. No awan ti mapasubli tayo kadagi jay dawol. Wan, madam, amok. Angim, kasano nga rin na kami matimapukaw, madam. Dapat patig ka din kayang na kami. Kapulang itilgat nyo. May sublit na pukaw ka na kayo. Karamba! Tawan ka din ti pagpilpili baka unay idi akinala inyo, ha? Nalain kami, madam. Ipagayo lang, nawa na ti serpiyo. Tauray itamat lang, agsisina tayon. Sana, madam, saan? Wano, kabatong yun, dagiti pirata, ha? Isung agtokyad kayon nga ibaon kayo manan iti tao. Tapno ituloy abirukan tinahayjak alan tiyan ni Don Solomon. Apay, di kayo mabuti, madam. Saan, madam, saan, madam? Lukas na, bayat ka matlang ay dalawang dagiti kakaduam. Tapno ituloy iti magsapol iti ladya ni Don Solomon. Wan, madam. Ngam ti suparno, apapanan mi. At doon to kumamot yung diawit mi abala. Tapno saan kami bastang sanod. Nung may pasungal-ngal kami mat itinagat. Yakpay ka timatay, madam. Ay, pagkiyapan ka. Tanapan batlagan ni Jonas, Eloisa. Nadiyo pinili ti tema pan madam. Sigurado asan pa'y kumanagtignay ni senyorito. Talaga. Amo, Eloisa, nakapapain nga binkin ni Monique. No ti anak ko lang ti papispisita. Sa bagay, kanayon ti pa nagbisita ni senyorita Monique dito yung mansyon. Dahil talaw na ti pagpainak. No di ba pansarungkaran ti anak ko ni Monique, iti pa nakaambo na anaparta. Ngayon sangpat ni papang na iti palayda. Ay, nagsakit ti ulo. Bibang! Bibang, maala ka man iti agas ti sakit ti ulo, tag tumarak. Bibang! Awan samat ni Bebang. Ang mga noad iti likod nga aglablaba. Na, madagdur-durbel. Sino ka tati umay? Kapilitan na siya ti mapan mangilukat iti ridaw. Awan mo tagati katulong. Ay, nangyamot sun. Kumusta ka, Monique? Jonas, sika? Oh, apay akas lang nakigtot ka, nakakita ka niya. Kwa, gaputa saan ko anam naman nga umay ka. Mabitla na. Nakayusan tilangag, nakasugabaak. Sanak pa yan nagsagay-say, urayan na. Inadaywan naklatan dito eh. Di nakmat pinastrag. Ay, madimot ti ugali ni Monique. Kakaiso na sinarong karak. Di nakmat pinastrag. Ay, agawid akman laangan. Senyorito, ada ka yun? Kumusta ti panang bisita yung kini senyorita Monique?
Ay, nagawid akmat la adagos, Eloisa. Di nakmat ngamin pinastrek. Anya? Ala, taapay mat senyorito. Diyak amo, nakigtot idi nakita nak. Ay, nagmading ngamin tilangan. Ha? Nakar-arjod na umay dito'y mansyon. Nakaururnos tibok na. Angam idi nakitak iti panangilukat na tiri daw. Ay sus, Eloisa. Kunam lano bruha. Anya? Ala, nalabas mo tunday tangay bagbagayan senyorito. Agpaiso, Eloisa. Kasla bruha tilangana. Hello, Budik, iha. Nakawag ka man? Ada ka di pala dita balayo ni Jonas? Ay nga, tita. Naklaata kiti panangilukat ko iti ridaw mita. Nimit Jonas gayan tinaybas kanya. Wan, taimbagak nga umay nakamot bisitaan, iha. Nera na nagsaksakit yung ulo. Kiti ay nagabiti hangover ko. Isa ajak na ayos tilangak. Nakasugab ba tibok ko. Mapapain na kini Jonas. Katjak na ibaga asumrat. Aniya? Tita, kaputi ba't nakatarantak? Kat na ibaga kini Jonas nga ayusin ka muna tilangak. Sakbaya sumangak kan ko ana. Yung nagpauyon sa amod kan kaputa nagawid at nagpakpakada. Aniya? Nukasta, saan kayo ang nakapagsarita, iha? Saan? Isa, madismayak la unay. Kakaiso na nga may nakumustahan, nag-awid pa yadagos. Jakbot ngamin pinastrap. Nalapay am. Talaga gabi na kasjay ti adat ko. Nalaingag pa uyo. No anda di na kayat. Agam bayam. Takasaritak to ni Jonas, iha. Hello, Mami. Apeng ay mawag kayo? Karamba! Tadi ka di ba pa initi na rabit mo kindi mo, Nick? Ha? Anya ti inaramid ko kuma. Awan mat, Mami. Apay ang nagawid ka di nagpagpagkadagan ko na. Pagana ka no mabitlang, ang pimpanaw kagatan. Nagpauyo ka. Kasla na ba inanak ngamin, Mami? Di nakmat ngamin pinastrat. Takasanuho, nataranta, nakakita ka. Tadi mo mo't impagpagada, wino impakamukan kuana, asumarungkar ka, iti balay da. Huray pa'y, Mami. Pinastrak na kumalatan. Tanagura ko maiti salas. Nakiktot nga ron, iso adi na mo din arabid na. Basol na, Mami. Iho, saan ko ba na maulit na itangay na rabid mo, ha? Nakapapaiin. Anya? Malamanan, senyorito. Damdamalaang. At ni tatang ko amang sukon kanya. Nagpartak ti oras, Eloisa. Wan nga rot, senyorito. Siguro, dandanimot itan ni Mami. At ni tatang amang sukon kanya. O sige ha, mapana ko, senyorito. Mabit lang, Eloisa. Adda ka di pa ibagayo kanya? Awan, ang kinitatang mo. Ada kahit kung ibaga. Kasta ka di? O sige, umay kayo, senyorito. Agsarita kayo't kinitatang. Kaadaman in naklabit, ibaga kiniton niyang. Ay, anya ti ibagayo kanyak, senyorita. Mano natawan kada kayo to'y tricycle yo, Maipe? Ay, nudyak mariraw kit adan sa nga pulo kat talon at awan na kanyak, senyorita. Nabayagan no kasta. Ang mas dawak man, naandor pa'y laang. Mayat pa'y laang titaray na. Ay, awan dumaan ang senyorita. Iso apasaray madadailan. Kas idinapan kami kini Eloisa ijay San El de Punsaw. Imbag ta, napanda kami rin iskyaw. Ay, awan ti saan nga agdaan, Maipe. Ang apay ngamin adiyo pala sukatan to'y motoryo, Maipe. Ay, uray kasanot ayat ko. Awan ba't igatang ko, senyorita. O di, pautangan kayo. Tapno makagatang kayo iti baro. Anya? Pautangan nak, senyorita. Uwan, Ama. Ang mano ka din ti kastoy ang motor, Ama? Ay, jak amaw, senyorita. Ay sige. Pautangan kayo, Maipe.
Tapno sumayaat mo ti tricycle yo, apaglugluganan nyo kin ni Eloisa. Tatang, malagip ko man. Anya tinagsarsarita nyo kini Senyorito Jonas. Hanggang iti tricycle ka. Oh, apa di tricycle yo? Ay, dinamag na mano atawanan. Itimbaga ka sa nga pulo katalaw. Ay, daan nga minan ti motor yo, tatang. Isungag karapir din. Ay, wan nga raw. Ang decide ka na kat napintas pa ilaan. So, ti motor la kumati masukatan. Saan mat nga rodakas ka rin makagatang kayo ti sukat na? Tanakanginin na ti brand nyo ang motor ita. Ay, masukatan no kayat ko. Dadain jaya itay ni Senyorito Jonas. Pautangan nakanaw. Anya? Ay, saan ang tatang? Ha? Pangalaan yun to kung mga roti pagbayad yo. Nakababain. Samay sa, amangan agungat ni Doña Candida. Lumaaman na nga umutang kayo tidakal a kantidad kini Senyorito Jonas. Ay, day tamat nga raw ti pampanunutak. Ang kunan ni Senyorito Jonas, nga oray inutak ka na o at nagan. Uno bayadan ti utangag kinkwana. Anya? Wan, sa awan ka no porsyento na. Kano makagata nga kiti baro ang motor ko. Ay, oray agpasada ak manan. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Sumit nga ta, ng adtakay pala dito irwar. Sumrek kayong tamang rabi itay tao. Umuna kay latan manang tonyang. Ay, jak pa'y mabisin. Nala, no isuti ko na yung na kayo ti makaamaw, senyorito. Ang mabaling ka diti at salutsaw. Anya ti damagam. Itay umasi ti agak kasla nakaununag-unay ti pampananutan nyo. Nakaadayo, ti turong dagiti matayo. Ataka di problema yaw, senyorito. Awan tonyang. Ang pampanunutak lang dyan ay bagag kini ama ipe. Anya tinay bagayok kenkwana, senyorito. Di, gapot ta makita ka dumaanan dyan motor na. Kat injaya ka pa utangat. No igatang na iti kabarbaro ang motor na. Anya? Ay, ala, senyorito. Saan ka nagpapautang? Agungat ni mameng. Iso nga ron ti pampanunutak. Sigurado akaungat nak ni mami. Numaamon na apautangak ni ama ipe. Iti dakkel agatad. Tapno awan problema yun. Saan ka nagpapautang, senyorito? Wanang masyanak kini ama ipe. Aglalot agkaradadaal di jay tricycle na. Senyorito. Ulito. Sigurado nga agungot ni mami no. Pautangam ni ama ipi itidak kalakantida. Anya nga tano saan tayo nga ibagbagakin ko na, Tonyang? Anya? Ibagak kada Eloisa kan ama ipe. Saan ta nga ibagbagakin ni mami? Ha? Ang numamuan tumot lang ni mami, ang nagpautang ak iti kwarta. Ang muklatan, asino ti pabasula, wano nang ibaga. Ha? Ay, asino ti pabasulin yaw, senyorito? Sika, Tonyang. Anya? Siya? Tasi ka lang tinang ibagak iti planok. Malaksid ka da Eloisa kan ama ipe. Iso nga muklatan. Saan, senyorito? Saan nakachismusa kas kadagiti daduma? No kasta, mailimod mo matlaangkin ni mami iti planok. Wan, senyorito. Ikari, promise. Nasayaat nga rod no kasta Tonyang. Inak to nga rod mangi-withdraw iti kwarta. Tapautangak ni ama ipe. Igatang na iti kabarbaro ang motor na. Inawagam ka din ni Jonas, iha. Saan tayo, papa? Masurunak lang kan kwa naging gaita. Ha? Itabang paya kasuron mo ti kayem mo. Gapoy tinaramid na, papa. Panggapay lang, dadi ay na dito'y balay. Sa nagdardara sa nagsublimot lang iti balay daw, ino nagawid. Wan, papa. Makasurunak iti kastyengin na ramid na. Nagpauyo ata di mo mat pinastrak. Naguray kumalat ta. Alabayabon. Kansan ka nga gimulay ti sakit tinakam kang kwan. Tasaan mo ta nadagsan, ti basol laking ka. Basta,
Diyak kahit nga awagan kan kasarita. No saan nga iso ti umawag kanyak, ama kisarita kanyak. Diyak to awagan, apulos, papa. Anya? Anyati ko na amigo. Nasakit pa lang tinakam ni mo ni kiti anak ko. Gapo iti naaramid na abid doon. Si Kamot, imbagag lang arudan na magambay lang. Nga kunana, adi na kanukayat ang kasarita. No saan nga iso ti umuna makisarita king na amiga. Ay, inugtak ti anak ko, amigo. Ala, payam. Takasaritak to tay aywan na ni Munik. Saan ang mabalin alumamiis tilangan-langan dato ah. Talaga, tanukas na ti mapasamag. May ramraman tapay nga ginadayo tirig na amiga. Badagasan ang mabalin, amigo. Iso nga, payam. Tapaumayag to ni Jonas si Jimalayo. Tapno kasarita kan ay aywan na. Una yan na nagtabog. Kaano lang, dati pa nagdalos ko dito ya. Eloisa, isardang mo pa ila ang tagdalos, tayo tapay agmerienda. Umuna ka lang tanyag merienda ton niya. Ilipas ko pa'y tagdalos dito ay, sumarunod ton. Umay kakit din, tani, mabaawan tilinuto ka supas. Sikat talaga. Sige man langan. Ma'am Eloisa, naistorya kanyak ni Senyorito Jonas. O kaya't naapautangan ni tatang mo iti igatang na ti kabarbaro ang motor na. Anya? Naistorya na kan katon yan. Ay na, saan mo kumay bagbakin ni madama? Kasigurado nga agungat lakit de. Lumaaman na day tapanag. Wow, amok. Kung nagkariak kini senyorito, asaan ko nga ibagbagak kini madam, ti kalikagom na amang pautang kini tatang mo. Amom ton yan, nasyak lang ti masurot. Tsaket nga umutang ni tatang ko iti kwarta kini senyorito Jonas. Naigatang na iti kabarbaro ang motor na. Uray awan porsyentong na? Uray pay. Mabuta nga kamaman ni madam. Tama nga no isuntuman ng tipa kaibabainan ni nga gama. Ay, anday ta. Nagsilangan ti tricycle ka. Ay, nakadongdong ret mat ngamin gapot tapawk. Ha, ada nagsardang alugan iti arubayan. Amay pe. Ha, di mat kayam Senyorito Jonas ti dimtang. Madamamat ti panagdalos siya dita tricycle yo, ama. Ay wan Senyorito. Tapno, sumilang mat. Kataptapok ngaminan. Sa dumaanan. Talaga adanan ti motoryo, ama. Sukatan yung aminan, tapno mayatan. Ay, uray kayat kau asukataan Senyorito iti baraw. Angem, day kunakaon. Awan mo ti paggatang kau. Iso nga anusak pa ilaang Kung nagtumat apautangan kayo, kan uritin na ganyan tulatan. Kan saan ko napaporsyentuan. Ay, amagado kun amlaang dayta, Senyorito. Saan, ama? Saan nakakaskinisi mo? Akaroba mi. Ngagpautang kat ikan na 20% na. Ay, asimaw, Senyorito. Ni manong simo at taga Santa Clara. Ijay aglaklakot karnit baboy, akaroba mi. Uray karnit ipautang na, adalata porsyento na. Ay, wan. Amo kaunti bagbagam, Senyorito. Bimak na ang gapot pa nagpapautang na. Wan, ama. Ang aguray kayo man. Nayaw-awanan ti saritaan tayo. Ay, wan nga agpaisaw. Aguray kayo, Senyorito. Agpaiso kaday, adi mo pa porsentuan ti utangit keng kaakwarta. Wan, ama. Saan ko apaporsentuan? Kaya't ko, makagatang kayo iti baro, motoryo. Ay, agyaman nagngarod Senyorito. Nagsaya at kayo talaga. Ang ni mabay, ti kabuteng kau. Tamang ano agungot tao, no maamuan na pinautangan na kiti kwartam. Di kay madanagan, ama. Awan to ti makam mo, pinautangan kayo. Saan to amamuan ni mami? Ay, sige, Senyorito. Umutang ak nga raw,
kin agyaman iti talagyaw amang pautang kanyak. Manong nga ro ti utangan nyo, ama? Ay, takayon ti makaamaw, senyorito. Makanailakit day ang makagatang at iti baro ang motor kaw. Kasta ka di, ama? O sige. Jay brand nyo tigatangan nyo, ha? Tapno makontento kayong agusar. Nangina nga raw, ti bayad na senyorito. Ay, uray nangina, ama. Makontento kayo umat nga agusar. Iso nga pautangan kayo iti igatang nyo iti brand nyo. Ay, agyaman nga raw, senyorito. Ang mga nudyak mabayadan, aging gaamatayak. Ay, saan ko mga min apate ti pampanunutan nyo no umutang kayo, ama? No, ti panagbiagyo. Abutin nyo pa'y siguro ti sangagasot nga edad. Anya, ay saus. Saan ko maabot dahi tanatawag, senyorito? Iso mabuti nga umutang iti adaw. Kastoy lang nga rodan, ama. Pautangan kailangan iti igatang nyo. Iti brand nyo, brand nyo tigatangan nyo. Ay, sige nga raw, senyorito. Ay, akit agyaman Awan ang yaman na, ama. O sige, mapan kayong tulangan gumatang. Mayor, nakaawag ka man. Wan, kapot at nalipatag ka tinabag itinagsarita ta, isong inawagan ka. Anya tinamagam, amigo. Awang ka din ran sa mamang bayad, wino bang sukat itilansya ka na pukaw, wino na haigat. Anya? Dun Solomon, ang mumbet a pinagtignay ko idin dagiti pasurot ko ang birok iti nahaydyak aladyam. Saan da nabirukan? Kahit ako mga rod, tinakapanunuta pa mang bayad kanyak. Nabayaguna yan di ba naguray ko? Amigo, ranta ka pabiro ko pa'y mabinsan ka dagiti pasurot ko. Dako dada nga, adapay dagiti isla sa anda nasawar. No di ng tupay, mabirukan kalpasan ti makalawas, winudwal lawas manipod dita. Masapul na bayada, minusukatabon. Ababaunay ti dua alawas apawayway mo, amigo. Anya karot ti kayat mo? 2 bulan, 2 taon? Oh, isuad di mo kunaan nga bababay lang ti 2 lawas, ginted ko ba na naging ka? Karampa, ang bubot anak kalawlawa ti tao apagberbirukan dagiti tao. Kan uray ko manukastan no saan nga agadayo dagiti isla apagberbirukan. Saan ko nabarikod tayo na? Basta nuan niya tinapukaw yo, sukatam mo inubayadamon. Period. Bye. Bye! Karampa! Adda kayo magkayaman, senyorito. Apag iso, naluto kong dyan merienda tayo. Sa anak tayong agmerienda, Eloisa. Napsugak pa eh. Kasta ka di, senyorito. Nagapon nyo ngamin. Ibagak. Di mo tulat ako maibagbagakin ni Mami. Sige, senyorito. Sa anak mat nga gipulong kin ni madam. Wen, amok. Nagapon nyo nga rod, senyorito. Nagapuak iti balayo. Kinasaritak ni tatang mo. Panggapitin jayak kin ko ana. Apa nang pautang ko. Anya? Anya ti ko na, senyorito. Kaya't namatlaang apautangak. Anya? Manungay ti utangan na kada kayo. Ang mga no sana makabayad no dakal unay ti utangan na akwarta. Saan ka madanagan? Jakmat na uyong agsingir. Manutim baga na nga utangan na kada kayo. Imbaga na. Nga siyak ka nun ti makam mo. Numano ti pautang ko na. Senyorito, ang mga numarigatan kami to amang bayad no dakal unay ti utangan na. Imbagak nga rod anay unak ti itad ko na. Ang mabutang samat, Eloisa. Senyorito, Kunakmat asan ka madanagan. Sana bale, tajakmat pa porsyentuan. Kan tinagantulatan ni tatang mo. No adanton kortana, mangtad. Angam no awan, jak piliton amang tad. Karamba! Tualawas laang ti pawayway nga inted ni Don Solomon. Amang sukatuan namang bayad itinahaydyak alansyana. Oh,
Kapilitan ang mapanag pa ni hideout. Tapno kasaritak na naman. Tas kan nga tignay naman ang mapanbang pirok itinapahaytsak na alantya ni Mayor Solomon. Parang no makita dan iti papandamanan pa ng pirok. Kat masalbar mo't lang ti milyones a pagbayad. Senyorito, apanan niyaw? Inakijay bangko tonyang. Anya ti mapanyuran taon. Ay, dayta ka manan ako naktonyang. Naglaing ka makibibiyang. Tadakas ka di amaamuan, senyorito? Inakagwidro, iti pautang ko kini ama ipe. Anya? Ay, kaya dyan sawon, senyorito. Mayat matlangan ni Ama Ipe nga umutang ka na kayo? Wan, angam di mo ibagbaga kini mami ha, tonyang. Masapol nga ilimod tayo. Mano nga rutiin kay i-withdraw? Saludsod ka la, saludsod. Ay, di ta ka manlangan. Mapanakon. Senyorito, kanong maamuan ni Mami. Ang mga no, pilitan nanto idaasingirang. Saan nakman abot-bot ngan tonyang? Aday wan nakmanlangan. Tama panakon. Sige, da kayo nga rin makamon, senyorito. Di ta kayo. Bagte madayon. Ay, talaga ni tonyang. Tilaing naasumao. Uray ko ma. Nusa nakasjay. Puro panangublat ibagpagan. Ay. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Tanyang, papanan ni senyorito? Mapanhijay bangko, Eloisa. Anya ti mapanaramitan ni Jepang ko? Mapanan i-withdraw, jay ipautang na kinitatang mo. Anya? Nay, Eloisa, sakti madandanagan. Amok mo kasanutik kinaungot ni madam no, adama mo na di na magustuhan. Tanyang, pangaasim ha. Di mo ko may bagbakin ni madam mapautangan ni senyorito ni tatang ko itidak kila kandidat. Well, yan na maam Eloisa, my friend. Saan ko nga ibaga? Ang madanagan na plot ta. Tapay. Kaputa, ada pagsasao. Asaan ading tumatlalumtaw ti may sa apalimot. San abale, nga oray matakwatan ni donya kandida, no makabayad to kuman ni tatang. Ngala, sapay la ko mga rod, ta maininot ng tumatlaang, abayadan ti utangan na. Kinapod nuna. Diyak ko makayat nga umutang ni tatang kini senyorito. Angam, naalukoy madlatan ni senyorito ni tatang ko. Uli na kayo! Uli na, tagdaman na importante nga ibaga ka na tayo ni madam. Imbayat, takayat ko nga ibaga kada kayo. Ngay di kanak ni Don Solomon iti ultimatum apawayway amang bayan. Wan namang sukat, ti pasapsapol ko kada kayo alantyana, nga hinayjak dagiti pirata. Ay, manuabulan, tingin na pawayway, madam. Saan na bulan? Nudikat, dua lawas lang. Yang roti kayat nga ita amaramid, madam. Kayat ko nga agsubli kayo manan iti tao. Mapan kayo kadagiti isla adiyo pa inapanan wano na sawar. Taparang matuntun yon tinahayjak alantya ni Mayor Solomon. Sige, nuray dati mandaryo ka na kami, madam. Kat agtulnog kami, kas pagayta nyo. Nga madakit dawan mi, numabalin. Anya tikitawan nyo. Sige, ibagayo lang. Sinada na kadunggag kan magitan. Nulakit ita makitak apagsayaatan nyo. Hinayunan nyo kumati, ipabalo nyo ka na kami nga basto mi, madam. Tawagan mabayag kami manan, iti ito yung misyon eh. Sige. Duka sa pula na punuan nyo timay sa abang kakadagiti abastuyo. Masurot. Saan lang aron nga basto di masapol mi, madam. Anya pa'y garod. Sige, ibagayo amin ang tika sa pula nyo. Ano abala? Tamangan no may pasungal-ngal kami manan, itirangan. Sige, itad ko amin tikid-kidawan nyo. Katsapay la ko ba? Tayti daytoy apanangibaon ko manan kada kayo. Kat adanton na pintas ang maaramitan.
Iha, san ka di ba'y nga mawawag ka ni Jonas? Saan pa'y, Papa? Nagsarita kami mutan kan di kandida panggap. Iti panaki tunos na kumankeng ka. Siguro, kahit na napuuran tirang pa, iti nagbaitan mi, Papa. Iso adin nan kayat ti makiayos kanya. Sana mabalin. Saan nyo kumasayangan tinaunday na panawan na napintas alinangan niyo. Agkapiyakay ko ba? Ay ko na akong Papa, no saan ani Jonas yung mo na nga masidad kan makisarita kanya. Uray kastoy kamlatan nga ag na nayon. Awan tinasayat ngay bunga. Di kasta mapasama kada kayo adwa. Narigat mo't nga ro, dasyak ti umuna manen amang ibabay ti pride na, Papa. Never. Siyak lang ka nayon, ti agpakpakumbaba? Never. Sa bagay, babae ka iha. Talaga. Siyak pa, iti nakapautang kan kuha na iti na yung pag-anakam. Isasa na rin ba nga siyak manen ti agpakumbaba? Di ka di pa nagitunar mo iti dara. Iso tinagda ka matem nga utang na na imbaganakam. Juan, Papa. Di magakuman ni Jonas. No sana gapo kanyak. Bali siyak tinang silpo iti biyag na. Husto ka. Iso arumbang nga ni Jonas ti umuna ngagpakumbaba. Nai-withdraw matlangan ti pautang ko kini ama ipi. Ket no kayat nun to. Oray kadwag to amang kita, iti katangan akabarbaro ang motor na. Barang kayat na. Ni mami. Hello mami. Anya ka dito ibagayo mami. Umay ka dito opisina. Kada na patag-unay ang pagsalitan. Anya? Ay, kwa mami. Saan ka makaumay? Adda papanak. Kada patag ka di unay na idapa pa na. Gamdi pa nangayab ko kan ka dito opisina at tapno ang sarita ta. Ijay tolatan balay ngagsarita ta mami. Ay saan ko na may pamalumpay di pa nagsarita ta, Jonas. Sorry. Ngam talaga nga adda papanak. Importante unay. Sige. Bye. Ay. May mayat nga inidop ko na. Tapno saan nga umatidog ti saritaan mi. Nay, ay, mabiit lang. Umaya ka. Naimbag nga aldoyo amay pe. Ay, si kamot kayam, senyorita. Ay, sige, sumrag kay tinano mo at pagtangan may. Agyaman ak ama. Ay, senyorita. Anya ka dito ibagayaw. When maipaay ka. Na nakaumay kayo manan dito. Imayak ta na kay withdraw akon ama. Adan day ti utangan nyo. Anya? Adan jay kwarta, senyorita. Wan ama. Kitno kayat yo. Ura itamat laang. Intay kumitan ti katangan nyo akabarbaro ang motorsiklo yo. Ay, nagsaya at ang senyorita. Agyaman ak unay. Mabit lang ama. Terwar ko ti kwarta. Atoy ama. Bilangin nyo. Amang nukurang. Ay, oray sana, senyorita. Ang ay na, kaslamadaanagan ang mga awat. Ay, saan kayo madanagan? Sa anak mo't anauyong. Saan kayo matasingiran adagos? Sige, awatan yung ti kwarta, ama. Hey, well, senyorita, ikan agyaman ak. Kahit yung kadi nga, intay kumitan itigatangan nyo ang motor, ama? Sige. Ay, kadwa anak man lang arudan, senyorita. Sige, ama. Aglogan kalatan itilogan ko. Ay, sige, senyorita. Ay nakasaysaya at kayo unay. Ay, di ka makasupsupapak. Iti adon nga impaay mo kada kami. Iti anak ko, senyorita. Hello, Mayor Solomon. Imawagag takayat ko tamagan. No imbayan ti anak mo di daw bisinam. Ay, kuha, abi ko.
Inawaga kita kunana nga ada ka na patag unay apapananda. Iso asan anak ka umay. Di na kan samat patpatyanan di anak mo. Kunam ideya ang may turong mo ng di mon samad may soro. Ay saan man, amigo? Maiturong ko, ti anak ko. Amin na pagayatak at isupay lati sursurutan. Hello, Tatang. Imawag kayo man? Kwa. Nagkuyog kami kini Senyorito Jonas. Anya? Papanan niyo, Tatang? Today ni Senyorito ti kwarta nga igatang kau iti baro ang motor kau. Kuyugan na kanaw amapan kumatang. Tatang, mabayadan yun to nga taday ta akadakkel ti utang yun. Wen, anak kau. Siyak ti matantanagan iti inutang nyo kin ni Senyorito. Saan ka madanagan? Mabayadak tumitla Higaid ko ti agpasada. Tapno ada pagtinag ko iti inutang ko kini Senyorita. Inay, talaga siyak ti madantanagan iti daita, Tatang. Saan ka madanagan? Saan akas lang kadag iti daduman, Senyorita? Tatang? May-mayat da ito, senyorita. Isaw ti alaan ta. Sige, ama. No day tanti korsonada yo. Ison ti bayadan nyo Ay, kamaudyanan ta. Nakamuturak manen iti baraw. Ay kat agyaman na kada kayo senyorita. Awan anyaman na, ama ipe. Nasidag ngamin tirik na kada kayo. Nang runa kini Eloisa. Ay, agyaman na, senyorita. Sige ama, bayadan nyo nga rodan. Tapagluganan yon nga agawid. Aging kayta katawan pa niya, Senyorito. Nakagatang nga tamat lang kinitatang iti motor. Diyos ko. Matantanagan na. Iti yung utang ni tatang iti dakil akan tinad kini Senyorito Jonas. Ni Senyorito Jonas. Sanjay dimtang. Sa batak man, damagagan ko na no nakagatang damat lang iti motor kinitatang. Eloisa, Senyorito, sinabat kayo, magagaran ako na makaamo, no? Nakagatang kayo matlangkin ni tatang iti motor? Wan, baron jay motor ni tatang mo. Nagluganan nan nga nyawid. Kasta ka di? Wan, kat dan sapay 2,000 anabati iti inutang na kanyak. Di na insubli ka na kayo ti 2,000, senyorito? Kahit na nga isubli itay, ngumkunakan ko na, ngayon inutan na langan apang gasolina na. Tapno, di na problemanan adagos ti panggas na. Nakasaysayat kay launay kada kami kini tatang, senyorito. Madantanagan na. Kasanon, numamon ni madam pinautangan nyo ni tatang ko, iti kasdi akadakkel akantidad. Sigurado lang kiti nga gungat. Saan nanto amamuan, Eloisa? Amoyo, pudno ti kunan nito niyang, nga awan ti palimad adin tumat lalumtaw. Nudumtang day tagon daway. Sigurado nga problema kami to kay ni tatang. Aglalo no, di kam to pa nakabayad kada kayo. Kunakmat, Eloisa. Saan ka madanagan? Kat no bilang tamamuan ng tuman, sakto ti makaamo kada kayo. Hello, Gracia. Oh, itaman pa yan nakaawag ka, my friend. Ada salud-sudam? Anya day, Jai? May papan ka na kami kin Jonas. Ay, saan kami pa yan nagsarita? Saan kami pa yan nagkitkita? Ibilang ko pa lang agayem. Yung ororayag nga isut yung pakumbama. Oy, tsak pa ito kasarita. Ano saan nga isut yung muna nga masidad kanyak, Gracia? When? Anya? Nakita ni Jonas sa bigat? Sa dino, ha? Ha? Pagkatangan iti motor? Ama ay gumatang nga tayo iti motor na? Kabarbaro pa iti motor si Klona. Aniya? Kaduhana nila kay Epe? Iso nga ta, gumatang iti motor?
Ada ka di bagam, may ka di opisina. Mariribukan na gidyan na ibaga ni Gracia gayam ko. Isang imayak. Oh, anya tinaibagan, apakariribukam. Nakita na kano nagkuyog da amay pe kan Jonas. Katanya kumano nagkuyog da. Anya kumat pakariribukam iti dayta. Gibatang da kano iti motor. Gimatang manin ni Jonas iti barwa motor na. Gamapaya kadwa na day ala kay ipe. Kuna ni Gracia, amabalin ani ama ipiti aking motor di ginatang da. Aniya. Nadumot gayam ti kwarta ni ipe, tagumatang pa iti barwa motor na. Day tangaro ti pakariribukak papa. Sang ka sa uyo, anapalalo ti kinamarigrigat da. Yung nakagatang damot iti baro a motor. Mamagano na kaornungan ni Eloisa, agad isuting gatang ni ipe, ti barwa motor na. Amoy papa, dagay ay ayam iti panunot ko. Anya mananday ta. No agpaiso ni ama ipe tingin matang iti motor, ang mga ni John na sinagapon ti kwarta ngayong gatang na. Kaniya. Kasta nga ta? Posible day ta papa. Ka-imposible na kaornungan ni Eloisa iting gatang ni tatang na iti baro a motor na. Sa bagay, nabit pa yan nagkatulong. Kat no makwinta. Ang mga nusan pa nga umunay, ti sweldo na. Tapno makagatang na ti baro a motorsiklo. Awagak ni John niya kandida papa. Taon niya ti bagam? Iba ka nagkuyog da ama ipe kan Jonas sa gimatang iti motorsiklo. Ay, anak ipakkangabakas. Tapay ko mga ibagam. Anya kumat pakibiyang ang ikiday tangin naramid ni Jonas no kas pangarigan tagpay so ti adam mo. Awan makit ti papa. Ngam damagak laang no amo na ti panagkuyog da Jonas kan ama ipe. Agbalin ka naman nakibiyang launay munik. Saan ka kumapulong kinikandida? Nang runa no pakasignan ni Jonas, taamangan no adda manadaal di pa nagayim yo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agayo ti turong dagiti matang. Anya ti pampanunutan, pray. Madandanagan ak namin to niya. Anya ti pagdandanagam. Di pa nagkuyog itay datatang kin ni Senyorita Jonas. Ano pang gimatang iti motor? Sigurado, Eloisa. Anong maamuan ni Doña Candida daya apa nagkuyog da? Mabuburtsahan lagi di amo ta. Amang ano, agatap ni Madama. Kwarta ni Senyorito Jonas, tinaigatang iti motor ni tatang. Agpaiso, Mad. Agpaiso. Masapol ang mailimot. Ta sigurado lagi tingagungat ni Madam. Numaman na pinautangan ni Senyorita ni tatang ko iti dakila kantidad. No apay kit di kami nakinuyong pailaan ni Senyorito. Ngarot. Bay amo na panunutan ni Eloisa. Uray agan ano ka, kat saanan amay subli dagiti nalpasan na pasama. Wanto niyang, madantanaga na ka talaga. Nga? Ikararag mo lang, ta saan ama-aman ni Madam, di pa nagkuyog dagi ni Senyorito. Wala, tikot si ni Madam, isunjay dimtang to niyang. Ay, sigurado, nga agpatimplan adagosan iti Diyos na makastrap dito'y mansyon. Sige, panawan ka pa'y Eloisa, tain agtimpla iti pagpalamiis ni Madam. Karamba! Apa yan nagikis ka, Eloisa? Ko, Madam, nakigtutak namin iti kalata pa ng ilukat ito iti ruangan. Kasla, agpumpungtot kayo si Mangpad. Karamba! Talagang agpupungtutak, Eloisa. Anya di kapungtot yo, Madam? Gapokin ni Jonas! Anya? Apay anapamulagat ka, ha? Makapungpungtutak iti anak ko. Tasan ngay medyo pisina, nga uray no kunak nga danapatag unay apagsaritaan mi. Madam? Apay mulagatan naklatan na. Ayan ni Jonas, saan ka di pa simbagpat? Ay, si Mangpadan, Madam. Sa dinugarot kayan na. Anday ti silad na, Madam. Maturog ta na banlugsa? Aniya. Karamba. Tanya kumat nakabanugan na. Ala, kagtuktok iti silad na. Rigam, ibaga magkayat ko ang makasarita.
Ay, uwan, madam. Nito niyang, sa dino ti ayan na. Aday ti kusina, madam. Agtimtimpla iti Diyos para kada kayo. Ibaga madarasan na ti agtimpla. Katni, mawawak ko na yan. Ay, uwan, madam. Mapanakon, inag-ibagakin nito niyang. Taumay nan, yumay tinuman nyo a Diyos. Mapanakon, madam. Ay, no, dinaklay na ti pa ni Papa. Naamuan ko man ni Doña Candida, nagkuyog na Jonas kan ama ipe. Anapan gimatang iti motorsiklo. Anya man ang ti pagmulmuleng-lengam mo, Nick. Awan, Papa. Malagip ko lang ginamok apan nagkuyog na Jonas kan ama ipe. Anapan gimatang iti motorsiklo. Isunsamot latan ti pampanunutam. Ala. Kinasaya at agrubwat ka tadabapananda. Sa dino, Papa? Di mo dabagan. Agrubwat kalatan tadabapananda. Bareng malipatam dagiti pakarikutam iti panagkuyog ta. Bana gawan sirsirbina dagiti pampanunutam. Senyorito! Senyorito! Oh, Eloisa! Pigsam kami tagtuktok iti ritaw Tapno magkaring ni Jonas. Kasalo karing mo ngayon kasta. Ay, Eloisa! Siya akong timangriing ka na, senyorito. Sige, Tonyang. Mabayanak namin ang mangriing kan ko, ta. Napampanok itay. Senyorito! Senyorito Jonas! Agriing kayo! Takayag na kaya makasarita ni Madam! Senyorito! Ano? Tinansamat ka tamangag. Ay, Senyorito! Ay, maururam ti mansyon! Rumor kayo dito sa lidyo, senyorito! Ayan ti oram, Tonyang. Umay ka nga rodan. Rumor tayo dito yung mansyon. Umay kayon. ay, di nakiguyod na, senyorito. Awan di uram. Awan. Ay, madanagan kay matlagayan no uram ti may baka, senyorito. Awan uram. Kun hakladay jay, tapno agriing kayo. Anya? Kaya't nakala kasarita ni Madam, Senyorito Jonas. Papariing na kayo. Nataranta, idi ibaga nito niya nga daoram, mami. No di da kamat nga binmariing itay. Iso na panunot nito niyang dayjay. Kasla na itubong itilapayag ko itay. Ti balikas nga uram. Iso ari mo arak adagos. Ang aguray kayo. Anya ka diti pagsaritaan tayo. Karamba! Hindi ko maopisina, ti ko nakapagsaritaan ta. Tapno saan abang nagdagiti katulong ti pagkakat ka. Di ka matibay. Sorry, mami. Adang amin napatag-unay. Anapanak itay. Apay, sa dino ay tinapanam. Di yun damagan. Noon niya ti ibagayo. Ibagayon, mami. Dumngagak. Amom, matantanagan kami kini Mayor Solomon. Mapalpali ti saan yun na panaglindagan kini Munik. Anya ko matpagkatanagan nyo, mami. Saan kami matanagapa kini Munik? Wan, saan kayo nagapa? Apay di kayo ba nagsarsaritay tinasayat? Maluksawak lang amin, mami. Saan nakapinastrik idi? Idi napanak idi balayda. Nakigtot ka no nga ron. Iti panagilukat na iti ritaw. Oray pa'y, mami. Pinastrik na kumalatan. Oray, pinagtugaw na kuma iti salas da. Makauray akmat. At tula, apit. Isulakit iti pagkaskastamon. Awagam takasaritam. Dumawat kayo iti dispensa kan kuwana. Anya? Siyak pa'y ti dumawat iti dispensa kin ni Munik, mami. Isumot ti basol na. Amom, adamat basol mo kin ni Munik, iho. Ha? Anya ko matibasol ko kin kuana, mami. Iti saan mo pa nakauray kan kuwana? Iti nagdardaras kay madayukan ka. Tapnornosan na kumatilanga na makisamo. Iso nga agbada kayo lang nga dabitut na, iho. Iso makikapya kakuban kin ni Munik. Please, iho. Eloisa! Eloisa! Oh, Tanyang. Anya ti bagam ayan, tagdardaras ka. Nangagkuti, nagsarsaritaan itay damadam kani Senyorito Jonas. Wala ka. Di mi ngagkay ti saritaan da? Man ano ko ma? Nagdungdungugak matlaang.
Kung sa anak mo't anak iramraman iti saritaan da nga gina. Apay, anyat nagsaritaan daya. Ay na Eloisa, sigurado mas daaw ka numaamuan. Tiyan niya. Saan pa'y kayam anak sarsarita da senyorito Jonas? Kani senyorita mo ni. Sipod idi na panpimasyal ni senyorito iti balay da. Anya? Nabayagan day diya. Bun Eloisa, agkinginura da. Anya? Agpipin na uyo da kayam. Ala, apay nagkatawa ka. Abangan namangag ni madam di pa nagkatawam. Agungot tumanan. Apay ko mga agungot. Katawak mo't laan. Ay, ngamam mo. Uy na, talaga nakakatawat ni sitwasyon ita nagiti duwa. Kas dala din na singad nga agkayaw. Karamba! Tuwa nga altawan tatawal ikitaw. Kabaging ka ita. Di pailan daw awag. Itawal di umawag. Hello, Dawol! Kumusta kayon kadagiti kakadwam di tataw? Nabiru kanyo katindilan siya ni Mayor Solomon? Karamba! San ba'y madam? Aniya! Tuwa nga aldaw yun, ngagbirbirok, nga maging gaita. Diyo pala nabirukan. Siguro agad pinalintang, hindi na diskargada na giti kontrabando. Akarga tinanta. So, di milanta mabirukan, madam. Karamba! Yan na. Atong islatin na sorsorin. Nakadanon kami ba yan? Ijay Puga Island. Ijay isla Kimabalyo. Isla Puting Bato. Kanda tumapay nga isla. Yung kaskas di milanta nakita atin. Ay ka lang ni Mayor Solomon. Pues! Awanan ti mabalinan do kasta. Sige, sumagpat kay nga rodan. Tadi kay katagtak-tak-tak. Awan mo't lamar arambida diyo. Ng patasan mi ba di agpasyang na barong nata. Ayan nyo ita nga isla. Nata kami dito'y isla Pinagong. Yung rantami di mapan nagpalailang iti Saputi Island. Tasidag dito'y madam. Sige, agam-aganan kayo tawal. Tama nga makasalaw kayo ti kapusor. Kat mapalaban kayo manan at na oras. Oh, karamba! Talaga nabsugak iti linutoy a merienda, Eloisa. Talaga? Napsog kayo matlang, senyorito? Well, ay, nasobra ak sa tinangan. Agluto kaming tumanan iti kasi ang merienda, senyorito. Juan Eloisa, naimas. Magustok ti templana. Agyaman adaman gay malagip ko adamagan. No, jak pa kabasulan kada kayo Anya day ta, Eloisa? Di kay kano agsarsarita kin ni senyorita Monique. Sipod, napanyo pinasyar ija balay ta. Juan, nabayagan. Ala, amangan nagbinbinain kayo, senyorito. Nang runa no kasta adi kay agkitawan no agsarita mabayag. Awagan nyo ani, senyorita Monique, takasarita yo. Diyak kayat, Eloisa. Awan ti nasakit abakrang ko, no agsinan ti dalan mi akas nasingad nga gayam. Nasingpat ni senyorita Monique kada kayo. Kan laglagi pa nyo kuma. Nga iso tinagdo na riti dara, anayalison kada kayo. Gapo iti pan nakadisgrasya yo ide, senyorito. Oh. Hello, Dunya Candida. Nakaawag ka man. Kaya't ko nga ipadamag kan ka, nakasarita kon tiyanag ko. May papan ni Disanda pa nagsarsarita kin limudik. Kat, anya nga rod? Mayat tungatan na makisarita kini Monique kan dumawat iti dispensar. Ipalagip ko kan kuana. Di kinasingad na nga kayam kan. Di na ipaay at tulong ni Monique kan kuana. Hindi na disgrasya na. Sapay lang kumata baka panunod ana sayaat. Agam mabok, sigurado makisaritan to ni anak mo, amigo. Kasta ka di? Sapay la ko mga rod. Tadi pa'y iso apakaringguran ta, amiga. Wan garod, amigo. Nakarkaro na pa yan ng nagitagayan ayat nga ang kidkidura. Sanang tumad lang kapya. Awan ko man di problema. No sana man nagpauyo ta anak mo.
Ang may sabalik man ti saritaan. Kadyat na lagi papagsaritaan ta. Kaya't ko ngay palagi padandanin maungpot ti aldaw nginted ko apawayway. Apanang sukat mo. Wino panang bayad mo iti lansak ala hijack dagiti pasurot mo. Wen, tsak malipatan tay jay, amigo. Kat nabdaba masukatag kan bayadak tilansyap. Numapailat ta dagiti pasurot ko, adapan nagpirok iti lansyap. Namnama agdayta Doña Candida. Gusto din na ibaga ni Eloy sa itay. Adun a sakripisyo, kan na imbag anakam tinaipay kanyak ni Monique. Iso nga, awaga kon. Kat dumawat akit dispensa. Barang, agsublin ti dati alangan-langin mi adwa. Senyorito, ato yun ti kape na timplayo. Agyaman nak Eloy sa. Sige, idisumpay lang. Tadaman pala awagan. Sino ti awagan nyo? Ni Monique. Anya? Agpaiso, awagan nyo ni Senyorita Monique. Kaya't yung matlangan na kasarita, Senyorito. Wan, ta nakonsensya ka dagit imbagbagam kanyak itay. Iso nga awaga kon. Sige, Senyorito, awagan nyo nga rutan. Wan, sige. Barang no sumungbat. O anya, agri-ring ka din di cellphone na? Wan, Eloisa. Sige, kasarita yung aron ng bata na tiawag yung Senyorito. Mapanak man pa itayan nito niyang. Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Monique, ti cellphone mo ngagcha-charge, agri-ring. Nakikita yung kanya, sino di mo awag mo pa? Sino nga bintay ito adistorbo ay? Ni Jonas, isuti mo awag. Sino mo tita ka mo awag mo pa? Ni Jonas nga ro, disuti mo awag. Anya, iso di mo awag? O sige, sumbata ka ron. Madtoy ka sa rita mon. Ay nakmanayaban, nagiti katulong tayo. Hello, Jonas. Hello, Monique. Diyan mo kita yun, no, di mon kahit asong batang tiyawag ko. Dapat kumaitain ti cellphone ko. Ngam apag-isuma ta sinong bata mo. Ay, pasensya ka na. Naka-charge kami ti cellphone ko. Kan ada kami niya di kusina. Oh, nakaawag ka man. Diyan kami kahit nagtultuloy nga ginadayotirek nata, Monique. So, siya kunti mo nang imawag. Iti day ta sa Kasla, si kamanan tinakapanunot iti nasayaat. Sorry. No nasahar ko tirek na, iti ay ko dita balayo. Kat saan na ka nagpagpakatakin ka. Kaslakla na tong paedi ti day diyang inaramid mo, Jonas. Ngam kaputan nang nagkumutlangan kan katibali ka sa sorry. Okay. Asino kumadi mga awat iti day tapad nagpadispensar mo. Agyaman naglaunay, Monique. Ay, kaslalimag antibarokong ko, iti day ito'y apa nagsarita ta. Ore syakmat. Kasla, ada na suat apuri si tibarukong ko. Iti day ito'y ayaawag mo kanya kadimawat iti sorry. No kasta, awanan tiguram kanyak. Awanan. Nalakak na makaw-awat ka nagpaspasensya. Nang runa no si ka, tiga dumawat iti dispensa no makabasol ka. Ano kasta nga rod? Umayak kita balayo, itamat laan. O di umay ka. Itan? Wan, addi ko saklang biit. Kat kalpasan na, umayak ton. Tagtungtong tayo tinapaot. Okay. Madam! Tunyang, among nagbilbilang ak iti kwarta. Sarding nyo pailang tagbilang iti ado ak kwartayo, madam. Apay, anya ayati bagap ni senyorito. Inawagan na ni senyorita mo ni. Anya? Agpaiso, madam. Nagkapyanan ka ni senyorita. Kat, ayan nga ron ita ni senyorito. At itiban nyo, madam, agdigdigusang. Nala, kasaritak to apaman ama kadikos. Kaya't ko ama kumpirma kan kuana. No agpaiso dagiti bagbagam kanyak tunyang. Nayon, madam. Kaano pa, anak sa uap, ti saan nga agpaiso ka na kayo? Ay, aguri ka.
Awag ka dak. Sige, madam. Sungbatan nyo nga ro doon, no. Asino man day ta umawawag ta. Inakman kini Eloisa. Di tawal tayo ti umawawag. At agad na pintas gay patabag na. Hello, Dawol! Madam, at na kami dito siya Bar Island. Saan kami pa'y nagsawa. Nakina na. Nangan kami pa'y. Anyan sindayo. Agkakaimas. At narano singip. At napay dadakangaykan. Pagkasap. Kinatang yun na gitar arusip kas kadaikan. Nga, saan madam? Inala ni Peryong to'y ar-arosep. Taisot bimatok. Nagitay kadgay. Asino kinagkalap. Kinamat mi ase. Dapuleken kyalo madam. Tanang itugot na kayo miti. Tinami kita. Iti ay mi dito. Aniya? Nagpabatag kayo? Iti dinamita? Well madam, bong ko na. Ado tinalamin ikan. Karamba! Delikado din narami di pa nagpabatag nawal. Kamangan no na nakangag di kanan bong. Kag aragan na kayo nagiti kapusor. Saan kami ang mabuting madam? Ures ang batalyon di makarang nagmeda. Katsanda kami ang mapagsanod. Tagkakabilag na kita armas kanado ti palami. Tunyang, anyat pang panunutan. Nakadaday titurong dagiti matama. Jay, imbaga kanyak itay ni Madam Candida. Apay, anyat imbaga nakan ka. Imbaga anak kapyan da Senyorito Jonas kini senyorita mo na. Kaslasan amamati. Kaslasaan amamati. Pagkunamat, Gaputa ko na kaya't nakasarita ni senyorito. Tapno tamagan na no, agpaisuwin nyo saan tinaibagakin ko ana. Aday ta. Nakarubata kon. Mapana kon. Senyorito, nakapilas kayo mat, ada ka di papanan nyo? Ay, wan Eloisa. Adda. Sa dino, Ijay balay da munik. anya, ijay ti papanan nyo, senyorito? Ay, aguray kayo, kaya't na kayo ka na makasalita ni madam. Ada ka no damagan na kada kayo. Ayon nga ron ni mama. Mabit lang, tamapan ko ayaban, senyorito. Urayan naklabita. Anya ti damagan yung kanyak mami. Ada na ibaga kanya kita dito dyan. Kasla, tsak mabati, iho. Anya mami. Inawagam ka doon ni Mudi. Paiso ka din. Ay, wan mami. Nakikapya akon ken ko ana. Kasta ba ti ko nagkan ka, iho? Hindi pa ila ko mga inaramit mo, dayta. Aguray ka. Nakapalas ka ba? Papanam. Mapana kay balay da munik mami. Agsarita kami. Tapno mapukaw aminan adagan san ti barokong mi adwa. Mayat, iho. Amo ka din ni Mudi, kabapat kay siya balay da. Wan mami. Tapno saanan ang mabigla akas idi na panak ijay. Nalagarod, mapankan anak ko. Kat, uray di kakawin atagos. Ijay kapay lang. Tapno makapagsarita kayo, anasaya at kinimudi. Pumanaw tayo dito sa Shopper Island. Agawid tayo, Dawel. Yure tayo, dagiti kakadwa tayo, anapan nagdinamita, itiyawid tayong ikan. Tapno at danto, pagsasangwan tayo apulunan, into nagigaming tayo. Nagbabatakan na piryong, Dawel. Sabay na kuma, tato ti maalad ang ikan, agrenik tayong agpulunan. Saan na dinamita dagiti kumalbong? Putok ti paltog. At damsamot, kalaban tayo kakadwa. Agsagana kayo, tama nga no kalaban nga agpaiso dagiti nagpaputok. Tasalpon mo, agriring. Ni Peryong. Hello, Peryong. Kaya, kabusor. Sige, umay kami dito.
Dahito yan kisuot ko. Saan ko nasukatan? Pre, muli kira. Papa? Sa balin sa banang takawas mo, Windo. Badom. Ha, namitlukan sana nagsukat. Yakarot kontento ka dagiti mo una ngayon suot ko. Isa nagsukatak manan. Nay, kasladdan sa isagsagan na ama sa nga ilim. Talaga nga umay ti sa nga ilik, Papa. Sino? Ni Jonas. Anya, kaya't mo asahon, nagkinawatan kayo, Windo, nagkapiya kayo. Uwin, Papa. Imawag lang kanyak itay. Nagsorry. Nagsayadan no kasta iya. Maragsa ka na gitinamwa ka, nagkapya kayon kan Jonas. San siguro makan ano sa mga pampanunot asaan kami agsarasarita? Nene, adan sa dimtengalugan ni Tirwarte gait. Ay, taylugat siguro ni Jonas na Giant, Papa. Mabit lang kayo nakilukat ti gate. Sige. Ay, matartaranta ka man ako nakon. Kita madamdama. Lukatan ti gwardya. Ay, ungayam. Urahim ratlan, tadi kagat sabsabatan. Taman niya ako. Nagserkoy ti dalong. Ato dagiti kalaban tuan. Kumulab kayo lang, kadagiti bang kayo. Saan nyo itong raraw, dagiti ulo yung nagdiyo, kaya iti may palakin niya ako. Bumalas tayo. Dapat kayo matinda, timang banagbag ka na kwag na. Sino ka talaga kalaban tayo kaman? Sigurado sana dagiti piratang imun una nakalakad tayo dagiti magkapinipindal tong tayo kakadwa. Sino ang dagiti kalaban kaman? Mabalin na pirata matla dagita. Ngayon sa bali ang grupo. Para ka man na dawan. Bumalas tayo. Saan mabalin na tayo, tipagsandan ka. Kunak na nasahanan niya agsubli ti sigod na napinta sa linangan ta, Jonas. Ore siyak nga rod. Ang among nakadagdag santi barokong ko. Idi saan ta nga nagsarsarita. Agpada ta? Ngam na saan asikati mo na ngay mawag kanyak? Never, mauray na ka makisarita kanta. Anya? Uray no nasingad tagayam nagpagayam. Talaga adi mo ibabati pride mo niya. Talaga, nagdesisyon ako. Alipatan ka na gayam no di ka imawag at imawat iti pamakawan. Nagsayaat nga rod. Ta nakapanunot akmatlaang ang nagpakumbaba. Kat di mawat akmatlaking katipang makawan. Katsapay na ko ma, taawanan ti tumawad asaan ta pag kinaawatan, Jonas. Tanarik nakmat, saan nakmat la makaid na, naamok nga da saan na makisarsarita kanya. Kugusta ka at bitawon. Isumat tayo umawag. Hello, Dawal! Madam, naipasungal kami manan ni Tirakat. Anya? Karamba! Sino man na dagiti ka pusuryo? Wado, dagiti ka di pirata nag-hijack iti lansa ni Mayor Solomon. Panagkidakit sa mga isoda. Mabalin na pirata pa imod lang dagito yung sa bali ang grupo, madam. Anya? Kaya't mo asawan, adapay sa bali a grupo dagiti pirata. Uwan, madam. Karamba! Sana mabalin ada kayo, tim ungawan dagita a pirata. Awan, madam. Saan mingay palomos? At dahil kami tipagsano din da. Makinibos kami kanakwada, madam. Rumbag lang! Maragsa ka na, Jonas, iyo. Tanagsublimot lang ang disikod, alinangan niyo, iti anak ko. Wan Mayor. Kat pasensya kayo na. Nudyak kinasarsarita ni Monique. Sabay lang kumata, Santon, amasunutan, tipin na uyo. Awan ton ti sunot na, Mayor. Nagyaman akno kasta. Awan gayam, ayan ni Monique. Ay ada ka no napan nakinita iti kusina yo, Mayor. Iuray ko langan. Sakto agawid. Jonas, madam nakakanta na agawin. Nakaluto man tanda kiti katulong, dito'y kan amang malam. Agsasako tayo. Anya? Wan ang amang ano didakmat na ilakam dagiti katulong yo. Hindi ka madanagan. Nailakaman ka.
Tasigod mo't nga do ti lutlutuan da. Itay imawag ka, imbagak ngagluto dan. Katay jay na ilang aman da ka. Imbagak tupay alutuan da si daan katay paborito. Anya? Wadi ho. Agpaiso timbagani mo ni. Sige. Dito'y ka, anta kayat da ka makasango amang malam. Katsapay lang kuma, tadi na kampaayan, Jonas. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, diyo liwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.